skuche gritu dje wapdó. Nos tur por kome for dje mancha grandi si nos tur logra tra den union. Ku reda i enkarga nos yega tera. Awe sopia ta na kandela rumannan ban, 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 ban. Lanta nos tera, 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 lanta nos tera. Bon dia, bon dia. Tur hende, bon dia. Spera ku bosan a lanta yen di forsa i energia i ku bosan ta kuidando. Ami a nase 1952 i a zaña di ku tin un moshon ku nos ta papia papiamentu den Eilandstraat i despues nos a sigui ku e tradishon te ku awe, solamente den nos korte nos no papia papiamentu i solamente ora e ministernan ta bin reuní na papiamentu e sekretario general ta haña òf e sekretario ta haña ku ta den hulandes i mester skibié. Lubidando ku mihó nos dominá nos papiamentu i nos skibié na papiamentu a lo ménos ta tarda un tiki promé ku spionnan manda informashon i lèk informashon di manera ku Hulanda sa presis presis Kiko a pasa den nos Conseho di Minister? Awe nos bai tin huntu ku nos Sr. Meindert Royer. Meindert no ta deskonosí pa nos, pero ta bai yuda nos, so el a hasi mi, el a el a duna mi un par di informashon adishonal importante pasobra hopi bia nos ta falta tur detayes di loke ta pasa. Un di e kosnan ku Ta e pregunta ku nos ta hasi awe ta ban ku nos 1958 djasabra ocho di febrüari i huntu ku Meider nos ta ban pasa den e historia i kua partidonan ta ta na mando. Bo sabi si ku Chano Margaretha sierto momento a lanta papia na papiamentu i Michael Corsi a mand'é sinta pasobra ta hulandes ta papia. Pero kiko a pasa presis? Anto, e pida dje historia ami no tene. Ma por amor di wak si mi ta hañ'é den algun buki tampoko, o esei tambe ta buska malu. Pero nos a ban papia ku hende ku si por yuda nos wak pasobra su tata tabata ta miembro di Eilandstraat e ora nan. Anto nos a ban den Eilandstraat wak kin ta hendenan ku ta tei. Anto, komportá ku tras di lokual ku Michael Corsera a hasi, si su tras ta tin un moshon. Ku otro palabra, e asuntu aki no por a bini espontaneo, mester ta tin un planeashon. Ban wak kiko a pasa di bèrdat. Laga mi yama bo menina Menki. Menki, bon dia, mi ta kontentu ku bo ta ei. Bon dia, Tico. Bon dia na bo. Nos yama nan televidente no. Correcto. Facebook vilente. Sí. Menki, sumamente interesante y no ke sa ke bo edad ta, pero ami no ta tin edad di tabata te na 1958. Bully van Leeuwen ta laga nos de geniale anarchie mas o menos un par di ta lanta e telon un tiki, pero ban kombersá ku mi, ban bèk ku mi na 1958. Kua partido tabata na mando anto kon e asuntu ei a tuma lugá? Bon, 8 februari di 1958 mi ta tin nèt dos luna i mei di bida. Pasobra mi a nase dia 14 di novèmber di 1957. Pero mi tata tabata ta den Eilandsraad ku mi no ta era foi aña 55 ora ku e Eilandsraad nobo a a sinta. Anto Komo e verhaal tata ta yama? Komo tata ta yama? Duna nos su nomber. Tata ta yama Julian Guillermo Royer. Nan ta yam'é Jul Royer. Ta tin hende nan ku ta yam'é Jul Cabrito tambe. Pero e nomber ei el a hañ'el dor di kontrinkantenan polítiko di Partido Nashonal e tempu ei. Pasobra e tabata tin, òf nos tabata tin tera na banda abou te ainda nos tene na Westpunt. Anto na dado momento nos ta tin un kunuku, ke men bo ta nos ta taya men kunuku abou, ke men bo ta tin kaminda mi welanan ei tabata planta tur e tipo di kos ei, pero e lugá ei tabata será. Anto dor ku mi tata tabata na Punda, El a, e, a, mi wela ta, tabata wak e lugá, pero ya, mi wela ta e so ku un par di primu di mi mucha chikito e tempu ei tambe. Ke men kiko hende nan ta hasi? Nan ta bin kibra e porta kunuku, pasobra e porta kunuku será na yabi, na kandal. Nan ta kibr'é laga nan bestianan drenta kome tur e lokualnan ku hende nan planta. Bo komprendé? Ke men ki mi tata hasi un dia, e ku un amigu di dje masha konosí na Kòrsou aki tambe, el a kohe su rifel, nan a drenta den e kunuku, bam, manera un 150 dje bestianan ka drenta den e logá kome tur kos. Anto era nan e momento ei nan a bai bisa dòktor, anto dòktor di asina ki ku el a mata e kabritunan pa e kome. Ke ben ku Jul a mata e kabritunan pa e kome, oye. Ke ben ta un kos ridíkulo e ta ta. So e hòmber ta tin mas ku 3000 kabritu. Ke ben di ku anto un kos tambe ta un hòmber ku nunka su bida el a kome karni kabritu. Pasobra e ta bisa un bestia ku e kria no ta e no ta kome. Ta dos kos ku no ta kome, bo ni ta ni kabritu ni galiña. E otro galiñanan si ta ta loko kuné, esnan ku saya ku pia, bo ne, pero e galiña ku pluma no, bo ne. Pero dor dja sa e kos a bin, pero ta ta un un amo ku eigenlijk ni wòri nan ta wòri ku e kos. Su amigunan mes ta bisa nan, nan ta kontr'é un bes, un bes ki a ta bisa nan Jul Kabritu en bes di Jul Royer, bo ne. Pero dor di esei e ta ta den politik, el a el a drenta den den Eilandsraad pasobra prome bia ku mi tata papia riba podio dieseis ota diesinku aña ta tin di Partido Demokrat. Den e tempu ei na Westpunt no tabata tin hende ku ta ta nashonal. Keme nan ta ta na tur podise un dies hende nan ku ta ta nashonal. Te ku ei ta ta un un sumpiña den wowo di doktor, bo mira, pero al bij al el a el a el a drenta Eilandsraad na aña 55 mi kier sa por ta si e prome Eilandsraad, anto na dado momento den e tempo ei den Eilandsraad ta hulandes bo mester a papia, ta men di si bo no por papia papiamento koe ta ta prohibi, anto dor di verschuivingennan of opschuivingennan ku a bini riba e lista. Na dado momento meneer Chano Margaretha a kai den Eilandsraad. Bo kono pero Chano tabata ta un homber humilde. Ta un homber humilde di banda riba e ta ta mi kier sa ku mi tata konta ku e ta di un winkel, e ta kria bestia ku tipo di kos ei pero e ta ta un guy ku tabata gosa di masha rèspèt den banda riba. Kimen ta un, bo por bisa manera nan ta bisa antes ta un kasite di banda riba e ta ta. Anto Partido Democrat ta changué e ora ei, pasobra nan mester di hende den kunu, na kunuku manera nan ta bisa, pasobra ta Nacional tabata manda tantu na banda riba komo banda abou, komprendé? Anto nan a kue un pilá grandi ku tabata Chano Margarita pa su suèltu na dado momento el a drenta, el a drenta Eilandstraat tambe. Pero ora e hòmber a yega den Eilandstraat e hòmber no por a papia papiamentu, sorry, e por a papia hulandes, bo komprendé? Anto Normal den e tipo di kos ei, ora bo drenta Staten òf bo drenta Eilandsraad nobo nobo, semper bai nan ta pone bo sinta banda di un hende ku tabata dei kaba. Bo komprende? Ami mes a maka e kos ei mei ora ku ku mi a drenta Staten. Bo komprende? Ke mi tabata sinta, por ehèmpel, banda di Ribeiro, ku ta den partido huntu ku nos e tempu ei. Pakiko? Pasobra Ribeiro ta ta den den Staten promé ku mi e ta ta minister. Bo komprende ke mi ta sinta banda dje. Ora nos bai afó, por ehèmpel ku nos bai na IPKO òf na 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 Parlatino keseinan, semper bo ta mi ta sinta banda Cordoba òf mi ta sinta banda Pek Pisas, ku ta erenan ku ta tin mas tantu tempu ku mi ta bishitá e kongresonan. Ke mi asina bo ta hasié. Den e kaso di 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 Margarita kinan nan a pone Chano sinta meimei Ricardo Elage ku mi tata. Pasobra ya eseinan ta ta hendenan ku ta tin basta ratu kaba den den Eilandsraad. Anto kiko a pasa na dado momento? Wancho Evers tabata ta un hòmber ku por a dominá hulandes, e por a papia hulandes bon, bo komprendé? Anto Wancho Evers, e echo tambe ku Chano Margarita, un hòmber pretu di banda riba a bira miembro di Eilandsraad pa Partido Demokrat, pa komo su kòrda bon e tempu ei nan ta bisa Partido Demokrat, partido di protestantnan blanku, mazònnan, ku tipo di koi loko nei. Pero, pero Partido Democrata ta un partido di eigenlijk di tur hende, bo comprende? Sigur hendenan di, di descendencia étnico. Ke men hopi ingles, Surnam, Makamba, ku tur e tipo di kosnan. Anto, kiko Partido Democrata hasi? E hecho ku Wancho Evers tabata ta zwaai met de scepter den Eilandsraad ku su hulandes, Partido Democrata a pensa ku nan ta bai harma un strategia kontra dje. E men di nan ta duna Chano opdracht pa e papia papiamentu. Pasobra Chano no a papia nun bia den Eilandstraat. Ke men kiko a pasa? Nan a bisa nan ta dun'é un opdracht pa e papia papiamentu. Anto ora ku e lanta papia papiamentu, Di mes gezaghebber ta par'é. O, o, no gezaghebber, Wancho Evers lo lanta pasobra ta kòrda bo e fraksie mas grandi segun e tempu ta di Nashonal. Nan a pensa ku Wancho Evers ta lanta e ora ei, bisa gezaghebber asina aki ku, tende, e hòmber aki no tin maki papia papiamentu aki den nan pasobra ku aki den ta hulandes ta wòrdu papiá. Bo komprende? Anto Partido Demokrat a spreek af ku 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 Michael Korsira tambe ku nan ta bai hasi e kos ei. Bo komprende? Ke men kiko pasa e pida papel ku nan a duna duna Chano Margarita pa e papia pasobra mi tata bisa mi te a skibi e papel pero e kointa tin mi tres regel riba dje. Aso mi ku mi no ta era e òf ta asina leu mi ta kòrda ku tin un problema ku tin ku kuente bus òf kuente mucha skol na banda riba keseinan. Anto e amo mester a lanta bisa algu. Ke men kiko a pasa na dado momento e amo ora ku el a nan a yena su nòmber pa pa spreekbeurt el a lanta den eilandstraat el a bisa señor presidente e amo a si dan bati martin. Ma Michael Korsira ku ta akuzá Kevin. Michael Korsira di kuné ku aki den ta papia papiamentu. N ta papia papiamentu. Ta hulandes ta papia aki den. Ma komo hier wordt Nederlands gesproken. Komo meneer Margaretha ga zitten. Komo ambas dan dal abou riba e stoel. Bij mij Ricardo de Laga ku mi tata. El a bira punta Jul. Pero bo sa no a papia ku amo Jul di kuné. No sa papia kuné pero ya. No sa bis'é tur kos pero mi tampoko no ta komprendé kiko amo hasi. Ke men gezaghebber e momento ei. Anto kiko a pasa? Wancho Evers ta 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 riba ta masha wise mes. Promé bo sigui esei, deskribí pa mi e Michael Kors akinan, ki tipo di hende ta? Bo sa ku te asina leu ku mi a komprondé Michael Kors tabata inspektor di polis segun mi e ta tabata. Outoritario. Sí, anto despues di esnan, bo ya, Kors nan ta demokrat, bo komprendé? Nan a postul'é den añanan sinkuenta komo gezaghebber, pero segun mi Michael a keda mas ku e temporada di seis aña komo gezaghebber. El a keda basta ratu komo gezaghebber. E ta dominá su materia hopi bon, m'a komprendé. Sí, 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 pasobra e ta e ta ta un hòmber ku ta gosa di hopi rèspèt tambe. Sí. Bo komprendé? Ke men eigenlijk henter henter e klik di Kòrsiranan ei, bo komprendé? Bo ta tin dòkter den nan, Te de laatste keer bo ta tin, bo ta tin, segun mi un officier van justicia tambe ku ta ta Gorsira, bo ta tin dokter Gorsira, esei tabata nos bisiña bo anda Cerrito na un tempu. Ke men e ta ta un famia hopi respetá na Kòrsou akinan, pero demokratnan ta ta, ta p'esei mes Michael a bira gezaghebber e tempu ei. Ma komo ne ke men eigenlijk di tur dos banda e tabata gosa di simpatia, tantu di e banda di e nashonalistanan komo banda di e hendenan demokrat. Un hòmber di hopi rèspèt e tabata ta. Anto, kiko a pasa na e momentu ei? Ora ku Michael terecht bo por bisa a bisa e hòmber ku tende bo no ta papia hulandes papiamentu aki den. Wancho Evers a lanta a lanta e momentu ei. Wancho Evers di ku e gezaghebber asina aki ku tende un hòmber ku ta ku ta di pura sepa yu Kòrsou. Paso paso Chano Margaret ta un hòmber pretu ta ta. Bo un un neger di banda riba, ke men negroide ras. El a bisa un hòmber di pura sepa, di banda riba, di kunuku. Un yu di Kòrsou legítimo, komo ta hasi impedié di papia su lenga materno den e kolegio di mas haltu di su isla? Te ben Michael no por a bis'é nada, el a skakel tantu Jul komo Ricardo uit den momento ei tambe. Sí, pasobra Stratégiko, e kibra estrategia. Bo komprende? E strategia a pega, pasobra kiko e kos ta ta? E kos ta ta pa ora nan a pensa ku Wancho ta lanta bisa meskos ku gezaghebber, Ku tende, e hòmber ki no ta papia papiamentu ki, no ta, no ta permití pa e hòmber ki papia papiamentu ki, anto e ora ei nan sea Jul òf Ricardo la kue chan kue Wancho den. Bo a komprendé? Pero di un manera òf otro Wancho a a mira e kos òf un hende la bis'é kiko ta bai pasa, el a el a kibra e strategia. Anto ta despues di einan a bini e asuntu di papiamentu den den Konseho Insular. Pakiko? No, prome ke sei, prome ke sei. So, su tras ta bin un schorsing, pero un moshon. Anto nos sabi ku un moshon e, e mester tabata a lo menos prepará den liñanan grandi kaba, òf no? No, pero wak, Partido Demokrat dor ku nan tabata tin Chano Margaretha komo nan miembro di Konseho Insular, Automáticamente nan mester tabata ta pro papiamentu. Korekto. Bo a komprende? Pero e e strategia tabata ta pa ridikulisa Nashonal. Pasobra Nashonal ta partido di hende pretu, di hende kunuku, e hòmber pober, e hòmber difísil, etcetera. Anto Demokrat zogenaamd ta e partido di protestantan blanku, kiko. No, net andersom, no. Nashonal, nashonal. Ah, si, bèrdat, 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 si. Ma komo ke men e strategia tabata ta pa bini ku e kos ei pa pa mustra ku Nashonal ta hipókrita, ku nan ku nan ta papia kuente pap yu di Kòrsou, koló chukulati, tristu koló ku kiko kiko, pero nan ta papia hulandes. Bo komprende? Pero e e ròl a bòltu na e momentu ei. Ke men outomátikamente ora ku e moshon a subi mesa, nan mester a haña sosten di Nashonal pasobra Wancho a kaba e bisa ku ku Chano Margaretha ta obligatoriamente bo tin ku laga e papia papiamentu den Eilandstraat. Bo komprende? Pero e historia ta e ora na e momentu ei ku ta e zet ku Wancho Evers a hasi, ta esei a pone na dado momento ku e papiamentu a bini. Ni no asina tantu, bèrdat si ta ku ta Margarita a papia promé ku tur hende na papiamentu. Bo komprendé? Pero e echo ku e papiamentu a drenta Konseho Insular ta e zet ku Partido Nashonal a hasi pa via di Wancho Evers ei. Anto esei práktikamente bo no ta tende nuende papia di dje. Nan ta romantisá e lokual ku ku Chano Margarit ta hasi, pasobra un bia mas ta bèrdat ku te a lanta pasobra ta opdracht el haña di su partido pa e hasié. Bo a komprendé? Pero esun ku berdaderamente a pone ku e papiamentu a bini, ora bo bai pensa verder, bo ta mira ku ta Wancho Ever, pasobra ta dor ku el a bisa e ta pro ku lokual ku ku Chano Margaretha a hasi, Demokrat a haña chèns e ora di bini ku moshon, bini ku tur kos, pasobra nan la haña sosten di Nashonal i Demokrat. E kos a pasa. Sí. I e echo, i e echo ku ta un hende ku ta dominá hulandes. So Michael Horsenaar ta dominá hulandes. Claro. I nos sabi ku Juancho Evers ta dominá hulandes, ke desir di nan ta den e punto ei kompetensia formal pasobra e tambe ta dominá hulandes, anto e ta para riba e punto ei nana. Ya, pero, pero wa, mi tata bisa mi ku e, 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 wa, un gai manera Chano Margaretha ta foko di church ta tapa Juancho Evers. Bo komprende? Ah, ok. Ke meni paso e no, e gai no ta papia hulandes. Sí. Pone, ta, ta un amo, un kosi, e tabata ta un gai ku tabata ta gosa di masha respet den banda riba. E manera nan ta bisa antes ta ta un dje kasikenan. Sí, Roy Santo bai riba. Sí, sí, bo sa mane, mane, por ehempel, e gai uh, Gerard awor ki ta move den banda riba, pero e sa ku ta un tipo asina, pero e ta ta un amo di hopi forsa, forsa militante. Ta p'esei Partido Democrata kue tambe. Bo pone? Pero kiko ta pasa? Ora bon, e Eilandsraad ta e plataforma pa bo hasi politica e ta ta. Bo pone? Anto einan kaminda bo haña e hòmber ku ta bo kontrinkante pa basha bo, bo ta basha bo. Bo pone? Anto e koi Wancho Evers ta ta hasi. Pasobra Wancho Evers por a dominá hulandes. Bo pone? E otro hendenan ku tabata tin den Eilandsraad pa nashonal tambe ta tin nan. Ta tin di nan ku por a papia hulandes, segun mi Peter Squeers kende nan tambe ta sta gainan ku mil ai pasá bai Mulo of skol di frater ku tipo di kos ei. Bo komende mi tata nan aki ku Ricardo Laje nan aki ta ta gainan mas yòn. Bo komende ke men ta gainan di 30 aña nan tur por a papia hulandes. Pero Chano n'e momento ei ta ta un gai di kasi 50 aña, na aña aña Sí, na aña 58, né? So, Chano nace mi kier 1910 of 1911, algo así. Que ta ta un guy ku ta rozando 50 aña na tempo. So, wende grande ta ta. Ma como né? Pero pa política aquí no conta. Sí, una pregunta, estamos no si e hecho como no ta domina un idioma, anto bo tin un gezaghebber autoritario anto partidonan ta chercha otro paso bo ta trompeca den idioma hulandes a pone cu ya yen yen pa yen representante no no kier a no kier a papia mes tin ta laga nan beurt pasa of ta papia un chikito pa nan completamente skibi pero nan por a reacciona den e batayanan. No, pero wak, e problema ei, e kos tabata ta ku e tempunan ei, wak, ta reunionnan públiko i i i plataformanan mane mane Eilandsraad ku eseinan ta nan ta e e e e komo ta bisa e motornan, e garoshi ku ta ta yuda bo subi den polítika. Bo komprendé? Ke men di ku bo ta ta wak, mi sa ku bo por ta kòrda un hòmber ku yama Changu Jong. También, awor, Chan ta di feliz memoria, awor ku Chan a muri, Chan ta ta nacional. Awel, Chan tabata ta, e gai ku Den karnaval semper ta dilanti di karnaval, karnaval. Esun ku ta chèlchè riba podio. Si, si. Wak, Chango John ta un gai di Milo e ta, ta un gai ku a bai Milo. Awel, e hòmber aki tabata ta un maestro riba podio di di politikonan. Politiko, si, si, si. Mi tata ta ta un dje hòmbernan ku tabata papia mihó ku tur hende na Kòrsou aki riba riba podio polítiko. Paso, kiko ta pas den reunionnan grandi públiko keseinan ta e ta ta e hòmber ku nan ta laga papia último. Pa komo ne pasobra ta e kos ei tabata yuda bo krese den den polítika. Awendia nan ta skonde un hende anto despues bin bisa bo bo sa kiko Tiko ta e mihó hòmber ku tin pa polítika. Ke tipo di kos ta asina. Òf Menki ta e mihó ku kaba nun Menki sa unda su kabel ni su pia ta. Bone, pero nan ta purba diosifik'é. Anto e koe a pone ku na dado momento bai un deterioro masha pisá den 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 polítika i lideratonan ku tin den polítika. Bon ta taña bon ta taña un polítikonan di kaliber. Ma komo ne ke meni gainan ku. Menki e tempu ei, manera e dia ei ta tin un kaso importante pa ser tratá, ora ta ora ora nos ta tende E sala ta ta yen tambe di públiko e momento ei. Kuantu hende nos a papia di dje? Bo tin un idea ta na kua sala, kon yen? Wak, mi no sa presis unda Eilandstraat ta ta e tel. Sigun mi ta ta na Skarlo. Sí. Pasobra ta despues nan a bini, bini, kiame, nan a bini Stadhuis. Nan tabata tene reunion di Eilandsraad kaminda Staten ta ta na Stadhuis. Pero promé ke esei segun mi nan tabata na Skarlo. Pasobra Bestuurscollege tabata ta na Skarlo. Te men di e diputadonan ta sinta na Skarlo, segun mi somewhere kaminda Giro nan ta ta. Ma komo ne anto e tempunan ei kòrda bon politika ta ta atraé hendenan. Bo komo ne ke men tin un kos asina ei Un hòmber di banda riba, el a bin, e ta den den Eilandsraad. Bo ta henter e club di banda riba e ta bin pa bin mira e hòmber ku su flus bistí nèchi, kabei pelá. Bo komo de pasa tuma bendishon no pasobra pastor bin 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 sinta den Eilandsraad. Bo Albert Wilson bisa mi aki. Hòmber Anteleng a bini eigenlijk na 59, bo komo na 59 ora bini kuenta bòltumentu ku Boy Rosendaal nan ki tambe ta nashonal nan a bin demokrat ku e nan e ròtsooi a kuminsá. E Albert ta bisando mi akinan ku e kos a bira asina, lo ta tin aplauso ora e konita ku gezaghebber a manda saka tur hende for di den sala. Natural, pasobra wak, mi tata bisa mi no ku nan a spreek af ku Michael Gorsira kiko ta bay pasa. Bo komprende? Pero kon bini Michael su aktitut a Michael a koe mierda, ta koe mierda el a hasi. Ta bay gezaghebber tambe, bay bisa gezaghebber destruí e moshon. Sí. Wak, kòrda bon, hulandes e tempu nai no, wak, tabata ta, tabata ta, komo ta bisa, heilig no. Bo komprende? Ke men, un hende ku, te awor aki, si bo hay un minister president na Kòrsou ku no por papia hulandes, nan yam'é bobo. Asina simpel e ta. Òf, òf kalke hende na televishon, òf, òf, òf na radio, si e papia hulandes malu, nan ta yam'é bobo. Normal, ta, ta, ta e koi, e kos ta un kos yená den yu di Kòrsou e ta. Siendo ku bo ta kohe wambu manera Putin, e por papia niun palabra hulandes. Ta un presidente di mundu. Sí. Donde Joe Biden no papia mes. Sí. Bo komprende? Pero nos, nos ta, ta, ta esei ta nos, ta nos kosa no. Tambe bo ta tende, e, ta meskó ku e asuntu di rasa tambe. Bo, bo tende e mucha muhé ta pretu pero e tin nèchi kara. Bo ne? Bo ne? Anto pa definishon esun blanku ta bunita, pero esun pretu e tin nèchi kara. Bo ne? Ami, ami ta tin Tempu mi ta studia na Hulanda, anto mi ta tin, mi ta tin un, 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 un yu muhé, dos yu mi tin ku un señora makamba. Anto un dia mi ta kana ku mi yu den, den stad, anto ku un amiga di mi ku tabata na lerarenopleiding, di Sint Maarten. Anto e ta tin un yu chikitu así koló skur. Un mucha pretu ku su kola hinká den kabei, ku esei. Anto ami ta tin mi yu ta karga kuné den, den, den su kosa. M'a topa un un meneer di skol òf un gai ku ta ta duna nos lès na skol riba plein. E gai di ku mi asina ki ta ta bo yu? Mi di ku si, ta mi yu. Wone? Pasobra el a mira mucha tin kabei sluik, e mucha manera indones, wone, kabei sluik koló trigueña. E di amo e mucha ta hopi bunita mucha. Wone? Mi di kuné danki. El a bira mira e yu di e amiga di mi di Isla Riba, e di e mucha ta leuk. Wone, wat een leuk meisje. Ke men ora ki ta bai mi ta bisa e amiga di mi, wak ki abuso e kos ei ta. E hòmber ta yama e yu di mi, pasobra e ta un mucha koló kla, su kabei ta sluik. Bo lei su wowonan ta maron skur grandi ku tin, e ta yam'é mooi. Anto e yu di bo, e ta bisa e ta leuk, siendo ku e mucha pretu ta bunita tambe. Bo wak ta un negrito masha bunita mes e mucha ta ta. Bo wak ke men pa bo mira kon hendenan ta voelen aan ora ku tin asuntu di diskriminashon. Ke men den e wega di papiamentu ku hulandes ta mesun kos tambe. Bo i ta un kos ku te asta dia di awe e no ta sali fe nos. Bo e ta hopi yamer, e ta hopi yamer. O ban ku mi, kon bo haña e desishon? Pasobra nos tin periodistanan ku a biba tur tempu na Kòrsou, disfrutá di Kòrsou, pero ta haña ku nan meta ta pa ridikulisá ki ora ku nan por e e polítiko yu di Kòrsou, anto nan e echo ku nan ta usa su idioma ta duna nan e ventaha ei. Nos por bisa e echo ku un par di luna pasá a disidí den konferensia di prensa ku bo por hasi kuantu pregunta ku bo ke na ingles, spañó, franses, kuantu ku bo ke ta na papiamentu nos ta kontestá bo. Kon bo a wak e desaroyo ei? Bon, eigenlijk, eigenlijk e, e, e banda ei mi ta haña ku ami mes ta un djendenan ku diferente be a bisa asina aki ku e e ministernan ora nan bini perskonferensia ta papiamentu nan mester papia. Sí. Bo komprende? Pa motibu ku ku ta bo ta ta nan ta bo anfitrion, ta bo bisa ku nan. Bo komprende ke mendi ku bo por eksigí di dje pa e respondé bo na hulandes. Anto bo sa tambe bon bon ku hopi bia e e e hulandes e e hòmber no tin e bou dominá, òf e muhé no tin e dominá. Ke men tin ku pensa pa e no hasi fout. Anto esei tambe ta un kos ku ta strob'é. Bo komprende? Siendo ku ora e papia papiamentu e ta papia manera ta pasobra Pasobra hopi bia nos ta usa hulandes, hopi yu di Kòrsou ta usa nos ta usa hulandes, pero nos no por dominá hulandes. Korekto. Komo pasobra un lenga no ta solamente bo bo mester por papi'é, bo komprende? Bo mester por sintié. Bo komprende? Anto ta esei ta diferensha entre e makamba ku ta papia hulandes ku e e yu di Kòrsou ku ta usa hulandes. Bo komprende? Ami ami ta biba ku un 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 muhé makamba anto e ba bin Kòrsou kuné un bia e e òf e ta na Kòrsou tambe pero un bia mi ta kana kuné den Punda mi a topa un mucha muhé ku ku mi ta konosé hopi tempu mi tabata skol ku mi kesei nan. Anto, mi di ku e mucha muhé na dat, Ey, kon ta? E di, Ey, man, kon ta? E ta yama mi Meinder, ta un mucha ku a skol kuné, e ta yama mi Meinder. E di, Meinder, kon ta? Bo di bon. Mi di, mi di kuné, sera konosí ku mi, ku mi señora kinan aki, eh? Sera konosí ku Maluz. Despues dje nan, mi di kuné, Ami, kon ta? Kon bai ku bo? Kon ta ku bo bida, amo? Pone, awor e muhé makamba ku mi ta biba kuné, e no ta komprondé ni, e no sa mes ki ta bon dia na papiamentu. Bo wak? Ke men ora e mucha kita bai, e di ku esei ki men ki koe ambe skòp esei ta? Ki ki kos ku bo ta hasi? Mi di kuné, pero pero kiko mi hasi? E di komo ta puntra e muhé pa su bida? Komo ta hoe komt dat? Je vraagt haar om haar leven. Wat ben je aan het doen? Ma kaba wak e muhé asina aki. Mi di kuné, ma lus e kos ei ta un kos normal na Kòrsou. Bo komprendé? Nos ta puntra, ey, kua bai ku bo bida? Kon ta ku bo? Bon, e di, no, e koi ta koi onbeskoft ta. Bo no por puntra un hende kon ta ku su bida. Ke men einan atrobe bo ta mira e diferensha kultural ku tin. Ke men si ta da un mesa negosiashon bo ta sinta ku poko hulandes, bo usa e ekspreshon einan, bo tin problema ku nan. Òf nan por ta nan ta keda ketu pero nan ta vat òp loke bo a bisa totalmente otro. Bo komprendé? Ta p'esei Wak ami, mi tin, mi sa kuantu, por ta kuarenta subrinanan ei. Práktikamente tur ta biba na Hulanda. Pone e muchanan ei, ke men, mi, mi tin, mi tin masha pro, mi yunan mes, bo komprende? Mi tin masha problema mes ora mi ta papia ku nan. Ke men, mi tin ku wak kiko mi ta bisa nan pasobra nan ta tum'é robes masha masha lihe mes. Bo komprende? Mi tin ku wak masha òf òf asta bo bisa nan kon nan ta bisa ey pa wak bo dulio. Bo komprende? Pasobra nan no ta komprende ke bo ta disiendo ta hulandes bo ta papia ku nan bon bon. Pero nan ta bisa bo ku nan no ta komprende. Pakiko? Pasobra e lenga no ta bo lenga materno e ta ta siña bo a siña el. Bo komprende? Naturalmente ora bo lesa hopi bo anda den hulandes ku tipo di kos den bo ta bira un hende ku ta komprende hulandes. Bo komprende? Pero, pero um, papiamentu ta, ta un dificultad. den nos bida diario. Bo comprende? Ke mende ku ami Tico ta eskritor mi ta. Exacto, ese mi ta bai bisa kache. Ba skibi, ba sami, ba sami. Ata ki. Si. Ata ki. Si, si. Ata ki. Si. Ata ki. Si. Ata ki. Ese tema na pa mi, ese tema na pa mi, digo kiko kiko ba skibi. Esaki ta esaki ta un par di aña pasá, esaki yama Kolebra di Caracas Bai. Culebra di Caracas bai. Esaki ta un rom un liefdesverhaal e ta. E yama Jokan en Esther. Esaki ta e sun ku m'a bende mas tantu ku tur. Pasobra m'a bend'é na ingles tambe. Ke ta riba Amazon tambe. E yama Superfecundacion. Esaki ta un kinderboek e ta. Tambe nos a bende masha hopi di dje, e buriku di Papa Timba. Esaki ta un verhalenbundel e ta. Ma como esaki ta René Rosalia a a yuda mi saké via Cas di Cultura. Ma como mi tin masha hopi material ei den pero m'a ku mas kuenta skibimentu mi mi ta Pero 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 ta un punto sumamente importante pasobra na mi na mi promé pa felisitá bo ku bo tin e kribel ei pa bo skibi. Awor mi pregunta ta den nos korte tambe nos ta haña nos ke difikultat ku te ainda nos ta papia hulandes, nos leinan ta hulandes, anto nos ta haña nos ku un kaso Kaminda un ta sali bisa no, Bram a pèrdè, Bram su abogado ku ta Bram ta sali bisa bo en pèrdè, en gana. Anto na Hulanda nan tin awor aki e problema grandi di dick pic ku nan ta yam'el grensoverschrijdend gedrag ku ainda no ta zedendelict pero ku ta asina problema pasobra bo ta viola kosnan ku bo ta supos di viola. Konosí di wak e desaroyo ei di uno interpretashon di e loke wes ta skibi, anke wes ta hasi masha kla pa skibi tur e asuntu di zedendelict den dje pasobra e ta kousa daño. E kos por a pasa 22 aña pasá pero kiu bo tin e famia, e mama, e tata nan ta den doló ainda. Ke desir di kon importante ta nos ban yega, nos no ta bisa kada bia nos disen ku nos mester yega einan si pa liberá e pueblo aki. Wak, ami, ami, nos ta tin Bram den partido huntu ku nos tambe. Ke men di Bram tabata ta un tempu den ku mi ta den Kòrsou di nos tur, Bram a bini un par di tempu den partido, despues el a tuma su retiro el a bai. Ta un amo masha kapasitá e tabata ta. Ke men e ta un gai ku konosé polítika bon, e ta un dòkter ku konosé su vakgebied bon. Pero e problema ku Bram a haña su mes aden awor aki eigenlijk ta ta Pik Pisas a okashoná e problema p'e. Pasobra ta ta alom bekend kiko a pasa Bram den pasado, anto bo mester sa bon bon ku bo no por postulá e hòmber komo minister di hustisia. Esei ta unu, i banda di esei bo tin un lei di screening ku bosnan tabata tin e posibilidat, tantu bosnan komo Partido Nashonal, pa eliminá e lei di screening, bosnan no a elimin'é. Ke manera di bo sa ku e lei keda para ku Bram ora e bai rèchter e ta bira víktima di e lei, bo a laga e keda para tòg. Bo komprendé? Ke manera di ku ku ami no tin no tin duele di lokual ku a pasa pasobra ta kawon Un kos ku eigenlijk ta konsientemente, deliberadamente e partido a laga pasa. Bo a komprendé? Pero e e e lokual ku mi ta haña si ta ku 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 rèchternan a a trata den inter e vònis aki pa bergonsá e hòmber aki masha masha hopi mes. Tambe sin kòrda riba famianan di e víktima, bo komprendé? Pasobra de fakto den un kaso asina anto un mucha ku ta minderjarig, bo no ta bo no ta bay deskribí presis kiko a pasa den den e área seksual einan. Bo komprendé? Pasobra e lokual ku a pasa einan ku nan a skibi ta kos ku den kalke komo ta bisa kalke interkambio seksual bo ta hañ'el. Pero se ku mucha e ta otro. Bo komprende? I, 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 i Bram no a wòrdu kondená òf kastigá asina tantu pa e akto seksual, pero el a, e, e énfasis a wòrdu poné riba e echo ku el a, el a hasi mal uso di konfiansa komo hulpverlener, komo dòkter. Bo komprende? Ta einan e, e, e énfasis a kai. Bo komprende? Pasobra ta meskos ku un hende ku por ehèmpel ta den depreshon òf algu asina ei, e ta yega ser ku sikiatra, sikiatra ta basa su kurason bula riba dje. Un hende muhé. E kos ta bai. Bo komprende? Bo no por hasi kos ei. Ta mende bo tin, bo tin, bo tin kódigo di étika ora bo ta traha trabou kaminda bo tin ku yuda. Bo komprende? Ami ta Human Resource Manager, mi ta na skol bo ta haña ku un hende bin solisitá si ka bo, maske kon provokativo e ta, bo a komand'é e bin bistí òf algu asina, bo tin ku wak ku bo no kai den e kos ei. Bo a komand'é bo tin ku wak ku ora un hende yega serka bo, si e ta bin un hòmber drenta serka bo ku snèif, ku bo ta mira ku ta un homoseksual e ta, pa bo no ta diskrimin'é. Bo ta dun'é un trato igual meskos ku tur hende. Òf e bisa bo ku e ta homoseksual òf e muhé bisa bo e ta lesbiana, bo ta dun'é un trato igual meskos ku tur hende, bo no ta diskriminá, pasobra bo ta den hulpverlening bo ta. Kende bo tin ku trata tur hende igual. Anto ta riba esei na dado momento nan a kue Bram. Pasobra bo mira den e vòrnis tambe e rèchternan ta pone hopi énfasis, nan ta bisa e tabata tin psikologische overwicht riba e mucha. Si e ta un hòmber di mi sa binti piku, trinta aña, e mucha ta tin dieseis aña e tempu ei. Bo komprendé ke men bo tin overwicht riba dje, bo tin bentaha riba dje psikologikamente. Anto ta esei tabata ta e kos. Pero ku ta ami tesi lo mi no a lo mi no a persistí pa e e e e puesto di minister di di hustisia ei ni maske e partido a bisa mi pa mi hasiele pasobra ku si hues a deklar'é liber mes bisa ku no ta nesesario pa sigui persistié. E hues ku yama pueblo lo kastig'é tòg. Korekto, korekto. No skapa di dje. Bon, anto esei ta blamashi. Awor aki mes bo ta mira kuantu kos ta wòrdu papiá den e kuadro ei. Promé ku inter e veredikto ki nuende no ta tin problema ku Bram ta ta miembro di parlamento. Bo komprendé? Pasobra segun mi awor aki ta di dos òf ta di tres bia kaba ku Bram tabata miembro di parlamento. Awor aki ku e asuntu ki a bini dilanti, bo a haña bosnan ta lanta ku si kimi shami den parlamento mes. No komo ne? Sí, anto mihor mi ta, nan a sibu e konekshon pasobra ayera un di integrantenan di PvdA riba grensoverschrijdend gedrag ta bandoná, mester a tuma retiro, pidi despensa. Mi pregunta ta, mi tu a tuma kuater aña pa yega Hulanda Anto ku e kos di Voice of Holland i nan kaminda atrobe den posishon el a el a bira un kos awor ku ta kue futbòl kue tur kaminda. Ki ora e ta yega Kòrsou? Pasobra e mester ta na Kòrsou tambe. Abo ta abo di rekurso humano. Sí, pero pero wak, na Hulanda mi ta kere ta p'esei Hulanda tin tantu homoseksual asina. Paso na Hulanda mihó bo no bira wak niun muhé. Sí. Ni maske e mes bin serka bo. Bo con mane pasobra e wak anto kiko el a bira mane mane nan ta kohe un homber mane Marco Borsato ku ta un homber un artista renombrá nan ta nan ta nan ta kohe aden pa kuenta intimidashon seksual nan ta kohe Mark Overmars ta un kosa den den parlamento tambe mi kier sa nan sa ku hende afó pa e kohe. Ayera si. Bo con mane riba gemeentelijk nivo nan ta kohe papia mes bo con mane pasobra kiko ta pasa ora e kos a kuminsá ròl. E muhénan ta mira chèns pa nan traha plaka. Sí. Bo komprendé? Pasobra nuende no ta no ta bai bai fiha riba e sèn ku nan ke gana. Nan ta bai fiha riba e abuso seksual. Bo komprendé? Ta meskos ku a pasa por ehèmpel un hòmber manera Bill Cosby tambe. Bo komprendé? E hòmber tin sinkuenta aña riba riba tarima, ta un neger milionario e ta, ke men kudishi hei ta drenta na e momentu ei, ta sali sinkuenta muhé bisa el a rape nan. Durante sinkuenta aña ki bo sta hasi? Pero ora esun a mira ke por ranka un par di miyon florin fe dje tur a sali. Nan ta ser un hòmber di ochenta piku aña den prizòn, siendo ku ta e muhénan tabata ta e kabu kousa. Paso yun di nan, nan por a bisa ke el a rape nan. Ke men kiko nan ta bisa? Nan ta bisa el a droga nan. Bo komprende ke men e kos ta un kos masha masha peligroso mes. I aki na Kòrsou eigenlijk, òf no na Kòrsou, den Latinoamerika bo no ta haña koi asina tantu. Sí, pues señores, no si e piropo ta nifica na Hulanda nan ke ni bo fluit, ni bo ni bo fluit, no? No duna niun expresion. Nos conoce piropo ta nifica ken cu tira un piropo ta ta grensoverschrijdend gedrag. E como a mira na Venezuela, no? Nan tin un na awor mi tin basha hopi aña sin bai Venezuela. Antes ta ya ami cu Etienne Rosario nan ki ta bai Venezuela hopi. Nan tin un lugá ku nan ta yama Sabana Grande. Sí. Un winkelstraat grandi. Sentro di siudat. Masha, masha bon okupá mes ku tur eseinan. Ma mira, meinta nos ta bai bou pa bai kome ku bai nan ei, ma mira un gai pará no, ta pasa un mucha muhé ke men un pòpchi. Un pòpchi, bo por duna otro divinashon. Bo ne e gai. Tira riba dje. Esta bunita bo ta. Ta manera un angel ku a eskapá for shelu awe meinta. E mucha muhé ta para tende kiko e gai ta bisa. Ora e gai kaba, e ta bisa e gai, Grasias. Pasa un bon dia. Awor, bo por hasi koi na Hulanda? Kultura! E ta yama bo geile boer. Hey, geile boer, donder op. Wat ben je mee bezig? Ga bij je moeder vragen. Hende loko nan ta, hende loko nan ta. Maar como ne, i mas, mas den latino, como ta bisa, parti sur di mundo bo bai, hende muher ta acepta cu bo ta tira piropo pe. Bo mira, naturalmente, bo tin, bo tin momentonan cu e, e konai ta sali for e man pasobra cu bo ta haña tin verhoudingnan entre doño trabou cu un mucha muher cu a bin bin busca trabou, e mester, bo a comende tin bianan ta abusa di dje, esey tambe ta pasa, bo comprende? Sí. Pero no cu seca nos akinan cu, cu, cu un mucha muher ta bisti bunita, ke pa bo biseta nechi? Awor bo ta, e, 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 e ta bisti su cos nechi nan, pone su peluca cu su cos, cana bay bin, Abo ta bira yanga bai abanda nan. Tende amo bo ta. Bo tin ku bisa sikiera bon dia, bo keda bunita wea of algo asi. Koe di nada di haber ku koe amo skòp to. Awor e e e e hecho ku podise app of internet ta hasi hende ya manera ta mundialmente ta drenta den un lokura. Nan ta yam'é dick pic. Un señora ku a manda un app a yam'é banani pic. Kiko lokura ei di hende hombernan pa manda nan miembro sexual pa potret. Sin ku hende pidi bo ta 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 ora e luz ta seki bay paga. Ora e luz ta bay kima e ta sende kla kla. Ja, semper, ora luz ta seki paga e ta sende kla kla. E problema ta ta un rato e ta sende kla kla. Kon bo ta mira esun? Wak, tin tin kosnan ku ta sosodé den área di polítika hulandes ku ku mi ta kere ku nos nos por tuma, pero tin kosnan tambe ku ta bai ekstremo, hoor, ke ta bira ridíkulo. Si bo si bo trèk e den den e área di polítika akinan na Kòrsou, wak, tin kos ku simplemente un mandatario ta hasi ku e no por keda sintá, nos ta laga e keda sintá. Bo komprendé? Den e kaso di di seishent kilo di di droga einan. Bèrdat ta ku Quincy Girigorie no ta ta enbolbí pasobra ta un minister ta ta, pero polítikamente ta responsabel p'e. Sorry. Un kos asina na Hulanda e ta ondenkbaar, e minister tin ku bai kas. Bo e lokual ku a sosodé ku Bram einan ku nan a a pone awor aki despues di binti aña nan a pone riba tarima, Bram lo tin ku ku ta na Hulanda, Bram lo a tuma su retiro fe promé ku rèchter duna uitspraak ku es kaba. Pa komo ne ke men bo ta tin diferente di e kosnan ei. E e e lokual ku ku Rhuggenaath a hasi ku ku Kòrsou, ke men sera porta pa Venezuela, 30% di nos ekonomia kai atras. Lo bo bai kas ruman. Na Hulanda nan a manda Rutte kas pa toeslagaffaire. Sí. Nan a gaña riba poko muhé di etnische minderheid ku nan haña sèn kaba, nan no haña sèn. Bo komprende? Pero serka nos e no ta asina ei. Serka nos bo ta haña e e mentalidat ku ora ku un hende kai den posishon nan ta diosifik'é. Bo komprende? En bes di nan di nan kritik'é pa e keda skèrpi, pa e wak kiko e ta hasi, pasobra bo no ta kritik'é tur ora, pero ora e hasi un kos ku no ta klòp bo ta kritik'é. E lokual ku a pasa awor aki ku e minister Silvania. Bo lei ku ta un hòmber ku ta respetá bo mes, bo ta bo tuma bo retiro. Pasobra ta yama bo parti di koalishon i bo partido yama bo i konseho di minister skramai bo pa un kos ku bo ta ta konvensí ku lokual ku bo hasi tabata ta bon. Te men ora nan fluit bo tur bo mester tuma bo ontslag. Esei ta étika di polítika. E no ta hasiel. Ke men di ta bosnan ta hendenan ku ta ku ta pone e e mentalidat. Costumber politico deteriorado. No e namas, ta nan mes. Bo como un amo manera Seif en Doorn ta bia ta defende e rotzooi ei. Bo como siendo cu bo sa cu e homber ta fout e ta. Rutmila Larmonie ta defende siendo cu bo sa cu e homber ta fout. Bo como anto bo ta saca un par di hende cu podi ser tin gana chupa bo stan ta bisa ba fe su lomba, el haci masha bon, kico kico. Pero 90% di hende ta keur af locual cu e homber a haci to. Si. Esey ta pasando. Homber aki, ban analisa ku e ta bai tin un aktividat di kuminsá un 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 rekordatorio riba Dia Nashonal di Papiamentu den Santa Ana. Despues ta tin un otro aktividat ku mester a tuma lugá anochi, pasobra nan gusta kuenti muzik ku koni nan ta para ketu riba hendenan ka produsí kaba historia, kuentanan kòrtiku, poesia. Poema, kansionnan, letranan, kanta, nos ta bin traha kosnan nobo gasta sèn. Kon abo a mira e ocho di febrüari ei komo Dia Nashonal di Papiamentu? Dikon e no ta drenta na Kòrsou? Pasobra ainda, ainda un hende ku ta papia bon papiamentu òf papia bon papiamentu, un hende ku ta papia papiamentu no ta haña e lugá, ni maske kon kon sabí e ta òf òf intelektualmente elevá e ta, e no ta haña e lugá ke tin meresé den e komunidat aki. E no ta hañ'el. I i i Tico mi ta bolbe ripití e kos ei. Wak, ami no ta un eskritor mi ta. Mi sa ku papiamentu ta limitá. Papiamentu ta limitá bo. Antayera òf tayera nei, m'a mira bo ta tin señora Dijkhoff den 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 bo programa akinan. Martha Dijkhoff. Martha Dijkhoff ta un hende ku konosé e e siensia di idioma i i lenguahe kesei no. Un bia m'a yam'el, ora mi tempu mi ta ta skibi e buki aki. E buki aki ta 12.000 palabra tin, ke men ta un kòrt verhaal e ta, di e superfecundacion. Bo komende, m'a yam'el, m'a bis'el, no, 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 e buki, esun aki, e buki aki, e roman aki, ku a yama Kolebra di Caracas Bay. Esei ta interesante, nombre, dje promé bo sigui, e Kolebra di Caracas Bay, kiko ta su liña kòrá? E liña kòrá ta ku e buki ta bai over di un señora ku a huyi for di un pais totalitario, anto el a yega Kòrsou, el a bin biba den Caracas Bay. Anto e ta ta un muhé masha riku mes, pasobra e tabata ta un un el a traha den mundu di spionahe pa su pais ku tur eseinan. Anto el a huyi na dado momento el a bin Kòrsou. Anto akinan el a el a sera ku ku dos gai. Kiko e ta ta hasi? E ta tin un yate. Anochi e tabata bai tera firme ke na Venezuela. E tabata kue e muchanan riba kaya. Nan ta nan ta kue e muchanan riba kaya bin kuné na su kas pasobra e ta tin un klínika na su kas. Anto einan e ta saka órgano dje muchanan pa e bende afó. Keseinan. Anto ora bo yu Kòrsou tene ku tin masha miedu ku hende morto ku kolai. E gainan yu Kòrsou ta ta pasa bon kuné pasobra e ta drumi ku e gainan wone. Pero ora bin kuenta matamentu si e gai usa la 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 kuenta mata mucha si e koi nos un ta den. E buki ta available ainda riba riba merkado. Buki na Aruba. Bo aki na Kòrsou ta. Konos, mi sei. Si, poko tempu pasá einan a bole produsí un par di dje Fundashon Planifikashon di Idioma. No, esun na na Santa Maria ei. FMA òf FMA ke ke yama òf Material, material pa skol. Fundashon Material pa Skol. M'a duna m'a duna nan goedkeuring pa nan a produsí un par pa e skol. So e buki ta wòrdu usá masha hopi mes na skol anto nan ta us'é hopi pa sikologia tambe. Okay. Bo komprendé? E buki aki ta tin un mucha muhé ku yama Ileona Taylor. E tabata duna les na una mi kier sa psikolog. El a bisa mi ku el a yega usa e buki diferente bia pa pa psikologia. Pasobra e buki ta bai over di un un mucha muhé koló skur ku aña dos yu ochi. Bo komprende? Anto e koi ta un un e e koki ta na ingles nos konosé fecundatie. Pasobra superfecundacion ta nifiká superbevruchting na ingles. Anto ami a krea e palabra aki superfecundacion. Bo komprende? Anto e señor asina mohos ku el a yama un di nan yongo e otro el a yama bongo pasobra nan ta pasa makaku. Anto e gai makamba ku e ta ta biba kuné Of ku ta ta ku ta ta su su amante, e gai a bis'é ku e yunan no ta di dje gai. Bo komprendé? Loke un dje yunan ta dje gai, anto e otro yu tabata ta di e gai su yu, pero e yu a sali pretu pasobra e gai su yu ku ta zogenaamd ta ta su yu no ta ta su yu, ta yu di un hòmber pretu e ta ta. Ta p'esei e nietu a sali ku lo bruin. Bo komprendé? Pero e buki ta e buki riba Amazon, nan a bende masha masha hopi. Nan a dje, Tico, bo ta tres sèn, tres sèn pa kada buki, bo ne? Ke bo no ta gana praktikamente nada fe dje, pero nan a bende masha hopi mes di dje. Pero komo bo ta eskritor, bo bo a logra e kos ku ta molusiá bo den. Di, mi ta kòrda e gai su nòmber, el a duna mi voorbeeld di un gai italiano, masha bekend mes, Bolsaro òf algu asina e gai ta yama. Anto el a bisa mi ku e gai ta ta un un eskritor òf un poeta italiano ku e gai a krea asina tantu palabra ku na dado momento e palabranan a bira kawon parti di e idioma italiano. Bo komprende? Pero aki na Kòrsou despues di tempu m'a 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 stòp, m'a poesia tambe mi ta skibi masha hopi poesia. Bo komprende? Pero despues di tempu mi a stòp di skibi, Tico, pasobra bo no ta haña rekonosementu. Wak, bo neta, mi Ami si ta interesá di tende un par di bo poemanan, kompadre. Ami si pasobra e dos simana ke mi ta para ketu. Wak, ta meskó ku, komo ta bisa? Ta meskó ku, ku un, un kantante tambe. Pa un kantante kanta e mester di, e mester di públiko. Bo komprende? E mester di públiko. Pa un polítiko papia e mester di sala. Bo ne? Pa un meneer di skol duna lès e mester di mucha. Ke men se ku un eskritor ta meskos. Bo mester Henry, no ta puntra bo e nòmber dje buki ei. Si bo tin e ISBN number, fasilitá nan. Esun, esun fekundashon ei. Na ingles e ta. Si. Si bo subi riba Amazon druk in Menki Royer bo ta haña. Ok. Si subi riba Amazon pone Menki Royer anto bo ta haña, bo e tin ba outomátikamente. Oi, tin me 20 uitgever na na Merka nan ku ta ku ta produsí e buki. Anto e ta karu tampoko, 12 dòler mi kier ta 10 dòler. Wow. Mi to na a un poesia ku mi a skribi. Bang, shoot e. Wara mi rato, na mi na. Bo ta un pida so si, si kualke ta basta largu. Wak, kisas por ta e zonido di bo bos provokativo. Poko melankóliko, pero bunita yená ku pashon. E koló di bo kabei ku ta resaltá bo semblante, presiosa, dòrná ku e sonrisa di un angelista ku a eskapá fi shelu. Kende ta pida promé kapítulo e ta, Un mirada tribí ku ta respirá e lus ku ta bora e skuridat di kualker alma den sukú. Ta piropa ku ta piropa. Sí. Bo comprende pero ya ay mi mi te poco te dena awor. Mas hopi ja ku mi tin, mas hopi mes. Pero despues mi stop di skibi, o sea, koita bon, mi bai mas actief den politiek tambe, ma ma para ku ku e kosnan, hoor. Pero ta bon mi ta nos ta Loke mi ripará tambe ta tiko hopi hende no ta skibi verhaal na papiamentu. Tambe hopi hende ta hopi mucha ta skibi poesia of of e e eskritornan nobo. Pero nan no ta skibi nan no ta skibi kuenta pasobra simplemente nan no tin e abilidat kreativo pa skibi un kuenta. Bo komprende? Pasobra ora ora ku bo ta skibi sigur na papiamentu bo mester por mira lokual ku bo ta skibi. Bo komprende? Bo mester por mira lokual ku bo ta skibi. Ke men, por ehèmpel, den e buki Kolebra di Karakas Bai akinan, e buki ta kuminsá kaminda ku ku Lami wak akinan. Karakas Bai tambe ta riba Amazon? No, no, esaki no, esaki no. Esei ta uitverkocht. Sí. Pero ya, mi ta laga nan druk sí. Sí, ok. Wak e pida kinan di e e e kos aki. Dame un rato, ki den un tiki suku, no? Wow. Ki bo ta sende, bo ta sende. Sende, sende, wow. Kayanan di otro banda riba e mainta ei tabata ta kolmá ku hende bayendo nan trabou i mas i mas un kantidat grandi di mucha rumbo pa skol. Rocco a sali kore bulá for di un dje kasnan paresido na un kas di biá, su tras rabiá un supuesto muhé di bida alegre ku lo mester tabata kedando ei riba nan. Ta nèt ma Cornelia ku tur santu dia di dos fe trempan ta sintá ei pa bende su mangel, koko kokada i chukulati, Ku pan seiku na pia dje trapi eibou di e kas a kaba di yega. Ku su komadre tabata armando e merkansia di benta pa nan kuminsá. Di bia na tende un werewere ei riba, gritamentu, bochincha, stèm di hende muhé ta grita pió ku alma malu. Bira mira Roko a baha trapi na kareda pálido ñei manera su mama parié. Bueno, ta bisa ki nana bunita Meki, ami gusta, el a gusta e poesia, anto wende ta bisa ki nana, Meki bo ta un kashi yen di sorpresa. Bo sa ku ayer, ayer mi ta konta mi kasá, mi mester a hari, brother. Ma mi ruman homber a kumpra un Mi sa como ni un speaker. Anto nos ta tene karaoke. Sí. Siempre pa prep, pasobra nos ta un kos di tempo ku mi mama ta na bida, nos a pone ku nos ta bin komo ruman tur dja bin huntu, pone. Anto no ya e kos e club a bira un tiki grandi pasobra bo amigunan ta bini, primanan. tambe ta bini ku ta mi mama su subrinanan. Anto nos a pone karaoke, anto ami a disidí ku ya mi tambe tin kanta un bialu. Ma be kanta anto tin un artista ku mi ta gusta masha mes, ku ta Alcia Costa, bo ne? Eh eh. Artista di bar, hendenan ta baila den otro banda. Alcia Costa. Semper mi ta be kanta e disko di Alcia Costa. Cual e na? Cual mami, ku tabata ta na kas e la cha mi di ku mi menki. Mi ta sa nunca ku ora kanta dje bunito yo. Mario di pishi mi paño. Awor cual ta e cancion di di Alcia Costa ei? Mujer de la calle, Papel. Metro mi warda. Bo tin un ku yama Traicionera ku mi ta kanta hopi. Traicionera, si. Si, el a bende mas tantu ku tur, kasi dies mion di dje. Traicionera. Si hoy fuera ayer, Papel de la calle. Papel de la calle. Eh, eh, papel de la Último beso, renunciaré. Mi ta tende Alcia Costa masha hopi mes. Ke fe tempu mi ta chikitu. Mi ta gusta e gai su stem, e manera ke ta kanta. Enton e ta un gai ku ta parse un un amigu di mi su tata masha hopi mes. Ta un gai ku ta recherche ku yama Ludwig Tirol. Ke men ku bo mira gai bo mira Alcia Costa ta manera dos ochi nan ta ta. Bueno, pero Alcia Costa ta na bida ainda si. Mi kier sa e tin ochenta e pico aña. Anto mi a pensa semper ku ta chileno e ta ta, loke ta colombiano ku ta ta. Bueno, el a da. Ora mi hasiba e pregunta aki, mi tin e titulo di paso Bully van der Leeuwen a skibi Geniale Anarchie. Segun mi den kuadro politico, abo lo por skibi un buki ku ta yuda nos repasá kosnan di hende i polítikonan i koi ante yama kakafonia polítiko. Kakafonia. Wak, bo sa, mi a kuminsá hasi kos ei, anto mi tata bisa mi, eigenlijk, e kuminsó a lei un mai koi pasobra ku e tempu ei ta tin hendenan na bida ainda. Sí. Bo komprendé? E di bo ta bai hurt hendenan. Despues ora mi tata fayesé, Mi rumannan tambe a kuminsá zeur den mi kabes, mi pasobra mi mama konosé tur tur e historianan, bo hoor ke men di fe su kabes, ke men di ku ku pasobra ta tin un kos ku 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 mi tata ta tin masha sterk mes, e ta konta mi mama tur tur kos, tur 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 kos e ta kont'é. Ke men e ta sali afó podisé kalke bai sai di dje tin un yu e ta bin kaba i bisa mi mama. Sí. Bo hoor. Ke men e ta e ta e ta e ta mi ta pensé mi mama konosé historianan masha masha bon mes. Anto el a konta nos nan, bo komprendé? El a konta nos e historianan ei. Anto mi rumannan ta bisa eigenlijk wak lo mai e koi, no skibi e kos ei, bo ta hurt hende nan, hopi hende no sa e kos, bo komprendé? Pero echo ta ku e lokual ku a pasa ei a pone ku nos a bira víktima di polítika asi. Bo komprendé? Kende bo ta den partidonan, bo ta mira ku hendenan ta bai bo kontra sin basiná nada. Lokual ta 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 redashinan ku nan ta tende for hendenan ku ta bo kontrinkante polítiko. Ta yama e partido bis'é no pone hòmber riba lista. A pasobra nan tin rabia riba bo tata. Bo ne? Òf nan ta bis'é, no, no, wak pegá i no sali. Bo ne? Ami a yega na radio nan meinta mitar di seis pa hasi un programa, wen ya kaba un partido a yama bisa wak pegá ami no bin radio. Tipo di kosnan asin. Bo ne? I te awor aki bo bo ta mir'é na na sierto uitspraaknan ku hendenan ta hasi riba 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 kosa pasobra wak yu i Kòrsou ta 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 tin bia ta hendenan ku masha trastu mes bo komprende masha trastu nan nan ta gusta hendenan ku ta papia bèrdat ku nan anto tin tin sierto hendenan ku nan ta gusta semper tin hende ku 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 nan no ta gusta bo komprende wak manera Partido Nacional ta un partido ku, por ehèmpel, a druk su stèmpel na Kòrsou. Bo komprendé? E partido tin, segun mi wak, setenta i piku aña, 70 aña ei. Bo komprendé? El a sobrebibí. Ke men, segun mi, dos òf tres elekshon pasá ta promé bia den historia ku Partido Nacional a keda sin saka asiento den representashon di eiland di di Staten. Bo komprendé? Pero hopi dje mentalidatnan ku bo ta mira tin awendia na Kòrsou kinan ta kreá pa dòktor ta kòsta bo. Como ne? Bo ta daba un ehempel den añanan 50 na dado momento bo tabata tin ku hendenan no ta tin entrada. Ta tin hopi hende ku ku no tabata tin entrada. Anto mi tata ta konta mi igual, nan ta tin kunuku, anto nan ta tin bestia keseinan. Anto mi ta masha normal ku hendenan ta sali misa òf algu djadumingu nan ta bini na kas di mi wela, e muhé ta duna un duna nan un kaneriña. Bo a komende pida karni kabritu, un galiña. Duna nan, duna nan. Pasobra simplemente nan ta tin. Bo ta biba den Kòrsou, mi tata ta bisa mi, un hòmber su mama ta muri, kiko e hòmber ta hasi? E hòmber ta kohe un martin, dal su kabes denter grandi, kibr'é, mar'é ku un paña, pa ora e morto ta pasa be pariba e ta grita ku e ajo, e por bai paso su pia ta ta kibrá kaba ta sèn hòmber tipo komo sapato. Bo komprendé? Anto kiko pasa na e momento ei? Um, Jan Kernan a disidí ku nan ta bai introdusí penshon di behes. Sí. Anto e idea di penshon di behes eigenlijk tabata ta un idea ku makamba nan a bin kuné. Den, den fila di Partido Democrata nan tin un gai ku yama Van der Meer. Anto Van der Meer tabata ta un sosialista, ta un gai di PvdA e ta ta, e tebe ku e ta yama CDAP of algo así na Hulanda. E despues guera el a bin Kòrsou, meester in de rechten e ta ta. Anto e ta ta un job nan ku kuminsá konstruí e e e pakete sosial pa Partido Demokrat, anto anto nan a bini ku e penshon e bia. Sende nan ta ta bai misa bai pidi pastor sèn. Bo pasobra nan por a kome. Nan ta ta kue nan yu muhénan di dieskuater, diesinku aña hiba pa hudiu. Bo komo pasobra nan ta tin sèn. Ke men esei ta realidat di Kòrsou e ta ta. Bo komo anto e ora yònker a bisa e ku nan ta par'é, kos aki no ta sigui asina aki. Anto nan a bin ku ku penshon di behes. Ora nan a bin ku penshon di behes, yònker di ku hendenan asina ki, no yònker, ki ami hòmber aki, Da Costa Gomez a bisa hendenan, e nashonalistanan, no tuma e penshon di behes. Pasobra bo tuma e sèn ta kima den bo man. Ta sèn di Amazon, kaba yònker no ta ta Amazon. Ta Ciro Kroon ta Amazon. Hoor. E sèn ta kima den bo man, ta sèn di diabel, kiko kiko. Ta tin hende na dado momento ku a muri bai sin kobra penshon e bes. Pa lokual ku doktor a bisa nan. Ora ku el a mira na dado momento pasobra pasobra mi tatanan aki ku Ricardo Lagenan aki tabata traha na Sociale Zaken. Anto Sociale Zaken tabata ta e foko pa nan hasi politika. Bo komprende? Ke mende kiko nan tabata ta hasi? Nan ta drumi wak Tico Vos. Tico Vos ta un lider di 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 Partido Nacional den den kiame den Brievengat. Nan ta hasi tap kita Tico su bisa Tico e no ta haña pensioen BS. Ora bo bai ku bo puntra dikon nan ta bisa ya bo tin bo tin dos galiña, bo tin un baka, bo tin kuater kabritu será den un kurá, ke men bo no por haña pensioen BS. Pone, anto e diputado of e e lider di bario ta di demokrat ta bisa bo, bo sa kiko? Bai saka Jul Royer na Sociale Zaken wak kiko e por hasi pa bo of saka Ricardo Lago. Pone, anto ora e e e hende yega einan, Jul ta bis'é, bo sa ku wak e bandanan, ya, Práktikamente tur hende demokrata ta bo so ainda ta se kende nai ta se mi ta kere ku aki ta un problema pero mi por regl'é pa bo. Bo komprende? Nan ta si tantu un hòmber ku shoe bies mi tata bisa mi bo ta bia siguiente dia un hòmber ku bandera demokrat ku kasi pa lanta su kas mi bai kuné. Ke e tipo di kos ei nan ta ta hasi. Anto ora ku doktor a mira ku e e no por a para e avanse di e leinan sosial penshon bies el a bisa nan tuma e sèn pero vota nashonal. Ke bo ta haciendo na mierda, bo como ne? Pero Meki, Meki. Pero no vota pa e partido. O Meki, de cuadro, de cuadro an, analiza pa mi e hecho ku engaño of uso astuto di papiamento durante di eleccion Por bira tambe bo desventaha una bes ku bo drenta den gobièrnu. Por ehèmpel, nos ta kontra koho pasobra nos tin plan B. Morti kachó bo santa awoki. Òf bo ta bisa bo ta ku pueblo, òf nan ta bisa nan no, nos no ta nan, ta nan ta nos. Ke sidi ku bo ta krea un kos ku ora bo no kumpli kuné, e ta traha kontra di bo i e ta kibra tur e forsa di e gobernashon awor akinan. Ki bo punto di bista ta riba e uso ta engaño, ta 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 strategianan fabriká kon e esun ku tin di vota ta prek dor di e tipo di kon aki? Ah, wak, lo, lo, loke ta pasa ta, wak, si bo kohe un partido manera MFK, si MFK a hiba of ta hibando su gobernashon manera el a hiba su su oposishon, lo e partido no ta tin niun problema awor aki. Bo comprende? Loke a pasa e partido ta ku e partido ei na momento ku el a kai den poder, el a desviá kompletamente for di e prinsipionan ku el a plantea ora e ta ta den oposishon. Bo comprende? Ke mende e no e no hasi ningun esfuerso tampoko, manera e asuntu di koho, e e no hasi ningun esfuerso tampoko pa pa eliminé òf kadere in di un sistema ku e ta kai na Kòrsou su bentaha. El a laga e bai meskos ku por ehèmpel tempu di paro. Un ta ke men kiko ta mustra e kos ei ta? E ta mustra de fakto ku bo no tin e kapasidat pa bo pa bo kambia kos. pa bo pa bo komo bo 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 votadornan tegemoet ku un otro idea. Ta esei ta pasa. Bo komprende? I e kantidat di blundernan ku bo ta mira ku e partido ta hasiendo ta demasiado. Ke men e kos si ta kosta e partido su votonan. Mas si kiko ku nan hasi e ta kosta e partido e votonan. Bo komprende? Pasobra e partido tin tin hendenan, nan minister di finansas ta un desaster e meneer ei ta. Bo komprende? Nan minister di salubridat públiko ta un desaster e ta. Cijfer Nijdoorn ta bini komo minister di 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 enseñansa. Cijfer Nijdoorn no tin un plan pa enseñansa. Cijfer Nijdoorn nos ta papiando di papiamentu awor aki, e no a bini aden ku un plan pa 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 mobilisá òf pa pa drecha uso di idioma papiamentu, nada. El a bini bin tuma e kos manera ta awor, no se wak ki nos ta hasi. Bo komprende? Te mende ku e e e e e Pek Pisas ta sintá komo minister president, e no sa ke tin ku bai pariba, e no tin ku bai òf e tin ku bai pabou. Bo komprende? Pasobra e partido, bo ta mira klaramente ku e partido no tin liña. Bo mira ke a pasando ku Bram awor aki. Ke mende e lokual ku a pasa Bram einan, bo komprende? Pisas no por bin bisa mi ke e no sa kiko a pasa Bram den pasado. Bo komprende? Ayer mi ta tende Bram bisa ta nan a bis'é el e bin aden pa e bira minister di hustisia. El a bis'é binti mil bia. Bo komprende? Ke men e hòmber de fakto e pa nos pone popular e no a pidi, ta bo sna pidié. Awor bo por pidi un hende kañ'é den e problema i ora bo sa ku tin un lei pará einan ku ta pone ku e hòmber no por bira. Ke men ta sea bo ke get red di e hòmber asina òf bo ta bobo, un di dos. Poko manera ke men e tipo di fayo na na nan ta hasi pone ku e e e hendenan ta haña manera asko di politika na dado momento. Hendenan no ta gusta politika mas asina. Pasobra un tin un tin un tin un tin un tin liderato. Bo bo no ta mira hendenan den parlamento. Bale mira e problema ku ta tin ultimamente kinan ku e minister Silvania ku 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 hendenan di belasting ku ontvanger ku eseinan. Stijfernij Toren ku Ludmila Lamoni ta bin gaña gewon. Nan ta gaña pueblo gewon. Manera kos ku nada un pasa ta imposibel ku un amo pega un barku asina bo ta yam'é anto awor bo ta bay handle ku ku hanskun di fliweel. No no nos a papia kuné e kos ta bai den un bon esfera. E por bai den bon esfera ruman. Laat awor mekaar geen micha numa. No papia koe kens ku hende, brother. Bo neta kens bo ta un barku en bo pega einanan. Bo komende loke bo ya awo un ta un ta fanai dor mester yame. Su parlamento mester yame. Su miembronan di parlamento mester yame bisa brother no stap sita e koki. Tur ta keda ketu. Tur ta keda ketu. Nan ta bisa nada. Kimen komo ta kere na dado momento hendenan por tin konfiansa den politika. Hendenan ta haña fis di politika asua. Bo por laga nek. Sí, no. I no solamente esei, e ta e ta kria hopi konfiansa pasobra ami ta un di hendenan ka entrevistá Silvanie tres bia. Konta mi su mama, su mama ta bende esaki. Ta totalmente otro kos. Ta un monster e ta awor aki. Ta un monster e ta awor aki. Un monster ku ta chupa Tur forsa di e pueblo, anto ta regla kosnan aya bandanan, anto kaminda sa hendenan ku ta trapa kiko nan ta reglando. Ojalá no bin resultá ku e hendenan ei ta hasiendo tipo di chanchuyonan ku ta sòru pa nos entradanan via di impuesto bira ménos. Anto òf manera awor aki nan ta pinta nan ta bisa E persona ei no ta yu Kòrsou, e persona ei un ta trahando pa MFK, e persona ei ta spion di Hulanda. Imaginá bo ku hende ta pensando ku bo minister di finansa den e hendenan ke ta pone ta sakando tur datos manda Hulanda. Ku ta triste. Pero, pero nan ta hasié tambe no. Tiko, wak, na Hulanda no, bo por ta e hòmber di mas sabí ku bo ku bo ku bo ke na mundu. Si bo no ta makamba, bo no ta bira hefe di belasting, brother. Bo mane? Bo por ta e hòmber di mas sabí na mundu. Si bo no ta makamba, bo no ta bira hefe di AIVD ku ta e Veiligheidsdienst di Hulanda. Bo komprende? Ke men tin sierto puestonan. Bo no ta bira direktor di Centrale Bank. Mi amigu, tin sierto puestonan, no? Si bo no ta son of the soil, bo no ta bira. Punto. A kaba. Aki na Kòrsou nos ta nèt kontrali. Ke men Silvano ta kohe un ambu makamba purba na hink'é den ontvanger, hink'é den belasting, loke e hòmber ta hasi ta rechtstreeks e lokual nan ke saka efo ta bai Den Haag. Nan ta pasa Nederlandse vertegenwoordiging promé bai Den Haag. Pakiko? Pasobra un hulandes no, tiko ta un hòmber trigueño, manera nan ta bisa ku un tiki bon kabei, Menki ta kòrá shushi, kabei shinishi, Humphrey ta blanku, kabei fini, Johnny ta pretu, kabei duru. Nos tur ta yu Kòrsou. Pa e makamba un tin verschil entre nos yun. Ya. Tur ta mesun kos. Ku Ruggenaath pensa ku e makamba ta mir'é otro fo'i ku e ta mira Pisas, paso Pisas ta pretu, e ta gravemente ekibuká. Ta tur dos nan ta mira mesun kos. Ta p'esei ora bo mira ku bini Van Huffelen òf bini Knops e polítika no ta kambia pa ku Kòrsou. Van Huffelen a bini awor aki, koho ta trabou di Knops e ta, el a sigui kuné. Ta p'e mustra bo ku no ta kambia, siendo ku Knops ta un hòmber di di partido CDA, Van Huffelen ta un muhé di D66 ku ta ku un lider di partido ku ta kasá ku un hòmber pakistani ku dos yu adoptá di Afrika. Bo ta keda mesun kos pa ku Kòrsou, pasobra ta un pensamentu nan tin pa ku e lugánan aki. Esei ta pasando. Anto yu Kòrsou ta asina bobo, asina asina suf. E politikonan ku nos tin aki ta ku nan ta sinta aseptá e kos ei. Niun ta abri nan boka papia. Bo ta haña bèrgwensa. Niun, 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 niun. Keda nan ta keda ketu buska manera di bringa otro. Esei nan ta hasi. Anto ta di ta di lamentá no pasobra si bo wak awor aki Hulanda mirando e preshon ku tin ku pa mei nan mester atendé e moshon ku D66 a trese dilanti ku ta papia di e pasado dje blachi skur di nan abuso durante di e benta di hende, ser humano, transakshon di e ser humano. Bo ta mirando si ku nos un tin sèn, nos un ta usa eskritornan ku tin pa skibi nos kosnan, nos un ta usa nos hendenan di teater pa trese nan dilanti. Nan ta nan ta bombardiando media hulandes ku un kantidat di pelikula ku ta bisa bo asina nos hulandesnan su historia krese, otro nan vershon di kiko a pasa den e tempu di sklabitut. Ke desi nan ta usa awor medionan visual pa por limpia e historia mas mas ku ta posibel den tekstonan ku ta hasié mas bedaro. Anto nos nos no ta hasi uso di nos papiamentu, nos eskritornan, nos poetanan, nos artistanan pa trese dilanti e pasado ei pa nos mira i sinti loke a pasa di bèrdat. Konta mi mas. Na Hulanda, na Hulanda nan tin un kos ku nan yama gouden koets. Sí. Awel, e gouden koets ei, ami yega mir'é na Den Haag. Anto, riba e gouden koets tin manera un, nan ta yama e kos manera un mozaïek, osea un, manera un potret pero hinká den. Bo ta mira un hòmber pretu na, na rudia. Na rudia. Na rudia. Un hòmber òf ta un muhé pretu na rudia ta alabá òf, òf pidi un, un hende blanku e kos. Ke men a dura, segun mi reino hulandes a haña gouden koets na kuminsamentu di e siglo aki, di siglo pasá. Mas ku shen aña promé ku nan por a bisa nan ta warda e gouden koets ei, pasobra e prens, e rei na e momentunan aki a bisa ku e koi eigenlijk tin un kos ku no ta klòp kuné, ta hende pretu. Pakia el hasié? Pasobra e ta kasá ku un muhé latino. Bo komprendé? E ta kasá ku un muhé latino. Ke ben pa no bin e diskushon ena el a saka e kou di huspe den e paradanan ku nan. Bo komprendé? Kiko, durante Segunda Guera Mundial no, alemannan kuminsá ken a mata seis mion hudiu. Seis mion hudiunan a mata. Bo sa kuantu hende nan a mata di e Exodus di Afrika pa Mundu Nobo? Amber. Ok, mas ku shen miyon. Te ainda un bia Hulanda ta tin Kòrsou komo katibu mas ku kuatershen aña. Te na aña diesocho ochenta tres nan a kita e sklabitut. Te asta dia di awe gobièrnu hulandes un por pidi despensa. No, nan ta saboteá ketu bai. Niun mandatario na Kòrsou un ta èksigí di dje pidi despensa, èksigí di dje pa duna bo daño di perhuisio pa e e e e atrosidat kontra humanidat einan. Siendo ku e hudiunan sí. E hudiunan ku tin 70 aña ku nan a masakrá nan ku Holocaust ku tur kos, tur kaminda di mundu nan a haña schadevergoeding ku tur tipo di vergoeding te hasta dia di awe. E hende pretu a haña niun dònder, sigur esun ku a wòrdu kolonisá pa e paisnan di West Europa. Unda nos politikonan ta pa bis'é? Niun! Nan ta hari, bisa eksigí di Hulanda pa pidi bo despensa. Isla a bin Kòrsou akinan. Mi sa kuantu na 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 diesnuebe, diesseis òf ta mi sa kiko. Ate fo, ate Baña potret, Venezuela. Ate ate kòrda. potret aki. Ja. Ta un dje potret aki. Awor e amo, e amo pretu ta mane koko e tin kason bisti. Sa ta dikon esaki. Anto wak den baño tin un muher ta lur mane kos ku e por fin. Grensoverschrijdend gedrag. Sí. Sí. Dame wak si mi ta haña e otro potret ku bo ta bisti. Pero ta importante pasobra na un di juli Henry Vijber ku Jimmy Basilio den seremonia di un di juli a entrega Parlamento, presidente Parlamento a entrega minister presidente y Sevan Heydoorn nunca nan a contesta anto ya e ambtenaarnan di e gobierno Hulandes ta preparando e contesta kico nan ta bay papia tocante di e temanan nan ta nifica nan ta coe nos fe base un bia mas pasobra Un ta na Hulanda tin di bisa kiko e daño ta. Ta nos mester bisa kiko e daño ta. Sí, pero, pero wak, uh, esei mi ta bisa bo ora, isla a bin Kòrsou, saka tur awa ku foi Betuela di Kòrsou, pone nos waterspiegel bate na sero práktikamente bon por hasi, bon por hasi agrikultura pasobra bo waterspiegel ta hopi abou, el a shusha bo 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 medio ambiente, masha pisá mes, pa mas ku shen aña. Anto ora ta bai, kiko el a bisa Maria Liberia Peters aki? Ku no tin mag di claim e. Sí. Awor te hasta dia di awe ku ta 30 aña despues, ku henter e mundu di medio ambiente i politika ambientalista a kambia, ainda politika di Kòrsou un ta hiba Shell dilanti. Sí. Tur hende hiba Shell dilanti. Kon batakaso nos ta. Anto na Nigeria, ora ku gobièrnu di Nigeria a disidí di hiba nan dilanti, nan a sòru pa bini guera entre Boham, Abroham ta kiko, e guerieronan pa hasi e gebit einan onveilig, pone ku nan ta keda einanan. Pasobra nan a duna tur e dos e bandanan guerriero sèn pa nan por keda. Anto nan a vervuil e lugá kompletu. Wak manera aki na Kòrsou no tin ni un polítiko pa sali bisa tende Shell, wèliswaar nos a traha e afspraak aki ku bo pero awor aki e realidat a kambia bo ta paga pa lokual ku bo a hasi. Nan wende ta bisa nada, ta ocho kompanianan di mas riku na mundu e ta. Ki nos ta, ki nos ta bezig pa? Wak bo ta na rudia ku koho pa un milyard florin pa aña, ota seishen miyon florin. Koe ta plaka pa Hulanda. Mes komo tin dies plaka den mi sako awor. Koe ta plaka. Awor Menki ta komprondibel ku, manera ami, ami e konferenshanan di prensa ami ta mi ta wak indirect pasobra mi no ta gasta energia pasobra nos tin kon mas den nos konferensha di prensa no ku e preparashon ta suak. E kosnan ku nan ta skibi pa esnan ku ta papia, anis esei nan ta dominá, ke si nan ta tropeka riba dje. Pero mas interesante ta e ròl di periodistanan pasobra den e presentashon di señor Delanoy di di e scan ku nan a kabi hasi, e e e un prepará i ta ingles tabata manda, ta nifiká si bo meta ta pa yuda e pueblo komprondé kiko ta un quick scan, Kiko bo a hasi? Bo no ta bin kla? Anto e periodistanan pa mustra bo ku nan a studia na ingles, nan a studia na Merka, ta start pa mustra bo kon bon nan tambe ta papia ingles. Anto nan no ta desifrá loke ta ser bisá pa su públiko komprondé. Kon mi no sigui nan? No, pasobra, pasobra wak, journal, journalistiek ta un sensia e ta. Bo comprende? Wa, bo, bo, bo mester conoce historia. Ora bo ta den mundo periodístico. Bo mester ta wende cu cu haci investigacion. Bo tin cu haci investigacion. Bo tin cu papia berdad. Ke men waarheidsvinding y waarheid ta e cosa cu ta halto halto den bo bandera e ta. Mayoria periodista na Kòrsou ta karesé di e kos ei. Si bo mira nos korantnan na papiamentu tiko, anto kompar'é ku nos korantnan na hulandes, bo ta mira ta hinteramente un otro periodismo ku lokual nos ta skibi na papiamentu. Lokual ku nos ta skibi na papiamentu ta bou di nivel. E ta hopi bou di nivel. Nos no ta usa journalistiek, nos ta usa redashi. Bo komprende? Nos no ta hasi e kos ei. Ke men di, mi ta wak nos ta papia di papiamentu. Sí. Mi ta duna bo un ehèmpel. Bo tin un korant, por ehèmpel, manera Extra. Extra ta e korant di mas lesá na Kòrsou. Bo komprende? E Extra ku e korant Diario di Ruba ta dos korant ku ta mas bendé na Kòrsou. Mi kier sa nan oplage ta riba 30.000 pa dia. Extra no tin un rubrika di literatura. E no tine. Ke men ta un dje kosnan, komo ta bisa, ta un di e kosnan prinsipal ku un korant mester tin. E no tine, e no tine. Ke men di ku ku Tico saka un buki mañan, E ta ña na karera tin ku buska un periodista pa pa papia over dje buki òf skibi over dje buki. E no tine, e no tine, ke men ta un ta un kos hopi bobo e kos ei ta, hopi bobo, no ta yuda eduká un pueblo ku kos asina. Anto e otro korantan ku tin tampoko no tin un rubrika di idioma, di literatura. Siendo bo ta habri korant Volkskrant bo ta haña Meneer Tico Vos a saka un buki over di tal i tal kos. Meneer Menk Rooyer a saka un buki over di tal i tal onderzoek el a hasi. Tur djasabra òf djaweps den siman bo ta hañ'é den tur korant di hendenan sivilisá na mundu. Na Kòrsou bo no ta hañ'é. Bo no ta hañ'é. Simplemente pasobra nos no sa kiko ta periodismo na Kòrsou. Nos no sa. Wak manera esun ku ta papia ingles ta bin p'e broma, p'e bisa bo ku el a papia, pero su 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 inhoud e no tin nada pasobra e no ta drenta den materia mes, ta broma e ta broma e mustra bo ku e boy por papia hulandes òf ku un boy por papia ingles, wak manera pero di e e vakgebied mes nada, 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 nada. Poko dia mi ta reklamá e hendenan ku bo ta kohe un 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 boletin estelar na radio. Un, un, un periodista of e locutor ta papia mei ora ku un hende den un boletin estelar. E ta papia mei ora ku un hende. Of tibe 40 minuut. Kon e por ta posibel? Kon e por ta posibel? Ke men bo no tin mas item noticioso pa bo trese dilanti. Pasobra den un boletin estelar bo por papia 40 minuut ku un hende. Of mester ta algu manera tras noticia of un, un, un rubrica special ku bo tin Despues di noticia, no den bo boletin estelar. Bo ta cu bo papia dies minuut cu Menki mester cla caba. Bo ta cla. Pero pa bo hacié bo mester bereid voor. Bo mester por bereid voor. Awe meinta no, mi ta tende un, un awe segun mi of ta ayer. Mi ta biba na Schelpwijk aki, Tico. Mi ta sali biba mi casa te na Parera. Mi ta tende nan a cuminsa un interview cu Suzy Reumer. Ma bai na Parera, bai Punda, bai Plaza, bai cumpra un cos, bini cas bek, ainda Suzy ta na radio. Awor nan ta hacia cu mi tambe. Bo ne pasobra e ta leuk ora bo haña tantu exposure asina. Pero no cu e ta bon. No. E no ta bon. Bo como e, e, e ta bon. Y bo ta ripara tambe cu e, e periodistanan nan no ta haci investigacion. Ke men ke men di e e e lokual ku a pasa den siman akinan ku Silvania, ku hendenan ku nan a baha komo na na ontvanger ku e mucha muhé na Inspectie der Belasting. Mi amigu, un ta safer nei doren ku Rudmila a yama E hombre pone ke kos ei, e hombre mester a trek ku aden. Ta lokual ku Javier Klatz, ku Menky Royer, ku Harry Senia a papia djadumingu, ku Dwight Rodolfino a papia djaluna na na radio, ku Gilbert Sparen a papia dja djamars na na radio direct, ta esei a pone ku nan mester a yam'é. Ta nan me Cristian Valentin tambe. Nan mes a yam'é. Ok. Paso dor dor ku nan ta asina asina superficial, anto asina nan haña kritika nan ta kai den panik. Nan ta kai den, meskos ku e politikonan tambe. Ora bo bisa nan bo no ta di akuerdo, nan ta kai den panik mesora drenta den defensa. Esei nan ta hasi tòg. Bo ne nan nan no nan no ta yuda e pais ku nada. Nan ta yuda e pais ku nada. Nos parlamento no ta koe papia mes. Bo komo ne bo no ta mira niun parlamentario praktikamente por hiba un diskurso na nivel na papiamentu. Bo no ta mira e. Bo no ta mira koi. Pone un hòmber nan tin awor ku mi ta mira den parlamento ku ta ku ta usa bon vokabulario ku ta bon ta e gai Quincy Girigorie. Bo komprende? Pero Quincy Girigorie ta un gai ku e no ta agresivo. Bo komprende? Ora ta papia, e ta papia bon papiamentu, pero e no ta agresivo. Bo komprende? E ta un gai masha diplomátiko. E e otro gai tambe, ken mi abogado aki? Osepa, Partido Nashonal. Tambe ta un homber asina, e ta diplomatico, nan no ta agresivo. Bo mane, anto hopi bia tin bia bo mester di hendenan ei ku tin e agresividat ei den politica pa nan por pusha drukke door pa bo. Bo mane, pero e atrobe pa nos bai bek riba e papiamentu, e kunst ta ku bo ta bon ora bo por papia hulandes. Bo mane? Ora bo papia hulandes. Anto awor aki nan ta bisa bo asta ora bo papia un tiki ingles tambe. Awor nos tin un problema. Mi ta tende, mi ta tende un programa ayera na radio. Un hende ta bisa ku den kuadro di e kuenta papiamentu, un hende ta bisa e palabra eigenlijk bo no tin maki bis'é. Pasobra no ta papiamentu. Ta tin un mas palabra ku nan a usa. Yen yen palabra nan a bisa ku no usa nan pasobra ta hulandes nan ta. Awor, Tico, ami ta sali for di e punto di bista. Bo tin ku usa bon papiamentu. Pero kiko ta bon papiamentu? Esun ku nos ta papia na Kòrsou òf esun ku nos ta papia na Aruba òf esun ku nos ta papia na Boneiru? Ami, mi ta duna bo mi eksperensia personal. Mi ta kasá ku un muhé rubiano, di pura sepa. Tin bia e muhé ki ta bisa mi sierto kos ku mi no ta komprondé na papiamentu. Bo manera mi ta mas grandi kuné, bo manera mi ta eskritor. Manera un bia den mi ta kòrda un bia el mi ta tende e ku su ruman ta papia. Nan ta papia ku hende boy bo kokodek. Mi di kuné bon ta kiko ta galiña bo san ta kria òf ta algu asina. Lugar ta bay bo brasa e muher e nan ke men brother. Bay bo brasa nan ke men. Ke men nan tin sierto ekspreshon nan ta usa di rubiano ku mi no sa ta kiko. Mi tin ku puntreka ami tambe ta bis'é sierto kos tin bia ku e no sa. Mi ta duna bo un voorbeeld. Dia bo ta chikitu, nan hasi desde pikiña ku su bisiña. Kore, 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 kokodè! Kokodè! Bai bo kokodè. Wak, mi ta duna bo, mi tata ta di Westpunt to. Mi tata no ta bisa laman. E ta bisa lama. E no ta bisa laman. Mi tata no tabata ta bisa Ami. Te men, e ta bisa, por ehempel, ma bai punda. E ta bisa me bai punda. E ta bisa ma bai punda. E ta bisa me bai punda. E amo ta bisa bo gobernador. Un amo di Kenepa ku ta keda 5 kilometer foi Westpunt ta bisa bo gobernador. E amo ta bisa bo 70. Un hòmber di Westpen ku ta biba den Sabana ei riba nan ta bisa sheshenta. Shetenta, shetenta. Sí, shetenta. I, i tur dos, tur dos, pasobra mi a tende nan reklamá esei ayera, e, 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 e konektashon ta bini di shete, shetenta òf setenta. Tur dos, Awor, pasobra no ta standarisá. awor, awor, awor Tico, loke e, e, e enklave ku nan ta yama Boka Samí ta papia. Bo por bisa mi ku no ta papiamentu ta? Awor mi ta bole bai Cuba trobe seka mi tata. Mi tata por papia ku un hòmber di West Punt e tempu di su edat, mi no ta komprendé nada nada ku nan ta papia. Òf ku su ruman hòmber, ku James su ruman hòmber, e por bis'é un kos òf ku Angel, mi no ta komprondé kiko nan ta papia. Mi tata ta, e no ta bisa bo, por ehèmpel, el a kai, un hende kai, e ta bisa bo tera abou. Bo manera, e ta bisa e hòmber kai, e ta bisa tera abou. Esei ke men di ku e hòmber, awor natural, mi a biba sinkuenta aña kuné, ke men mi sa kiko e ke men. Bo komprende? Mane, mane, mane ta un kos tambe, poko mi tio a muri dos aña pasá, mi a lubidá e puntr'é tambe. E ta tin un kos ta bisa kulu kulu kaka ta hole. Ta un uitdrukking ku nan ta usa na Westpunt ta. Te awe mi no sa ta ke koi ta. Mi ta kere, mi ta kere ta por ta e No, ke pero men bo ta, bo ta, bo ta bisa esei. wasi. Mi wela ta ta bisa na sanka sanka kaka ta hole. Pero nunka m'a komprondé kiko kiko e esei ke men. Sí. Mi te awe mi no sa. Mi ta kere, mi ta kere ta algu kuenta di kiko ku bo hasi, bo e ta keda ole stinky òf algu asina. Òf no, ku sierto hende bo no bo no ta rekonosé òf ke rekonosé ke einan ta ole stinky. Sí, sí, sí. Bo komo ne ke men bo bo ta e e e verschil ta masha, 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 masha grandi men. Masha, masha, masha grandi men. Bo komo ne ami, ami a a a a bai ora mi a bai um um ku e buki ki Aruba ma ma bai seka un gai ku yama algo ku da yama e gai gai di Kòrsou e ta ta Yubi Yubi acuerdo ki Yubi su fam ta ta e gai ta ta skibi e rubrika di kultura di Diario na Aruba e gai a skibi kuater pagina over di e buki aki. Ta p'esei bo ke bende asina tantu na Aruba. Kuater página. Na Kòrsou ta un hende a skibi over di e buki. Ta un gai ku yama Sharlon Monart. E gai a resenseer e buki, el a skibié, el a pon'é den Amigu. Di ta Jubinar, Jubinar. Sí. Jubinar. Jubinar. Bo komo ne? Ta skibi pa Diario na Aruba. Aki na Kòrsou ta Amigu so a skibié. Nunka mas. Nunka mas. Anto, kiko ta pasa, Tico, den e mundu di idioma aki na na Kòrsou? Tin hopi hende ku a skibi. Nan no ta haña rekonosementu. Mi ta bisa bo tin un gai, tin un gai ku yama Wilfrido Ortega. Mi no sa ku Wilfrido ta na bida ainda, pasobra e ta ta un hende grandi di mi ta kere den su ochenta aña i mi tin masha tempu sin tende di dje. E hòmber aki a skibi Tico mas ku seishen kuenta. Masha hopi mes. E mes a ta druk e bukinan. Sí, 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 E ta sí. sali tempunan riba kaya. Si bo papia ku hendenan den área di otro banda, Marchena, Santa Elena, ke lugarnan tur konosé Wilfrido Sí, sí, Wilfrido mi Ortega. tende di dje, sí. Ora e ta biba nèt den huki na Wekua wèg einan ku bo ta subi. E hòmber aki nunka di su bida e hòmber a haña un rekonosementu. René Rosalia ta ta un hende ku a duna e gai aki rekonosementu, no hende mas. Bo tin un gai ku yama Bartje Bartolomeus. Ma mira, e gai ta skibi masha bon mes. Nunka m'a tende e hòmber ki haña rekonosementu pa Papiamentu. Bo ta mira Frank Martinus Arion? Frank Martinus Arion ta un dje mihó lengwistanan ku nos tin na Kòrsou. E ku Martha Dijkhoff ku tur hendenan. Hendenan ku konosé asuntu di idioma. Bo ta kere, bo ta kere ta hustu pa e hòmber ta skibi dubbelspel na hulandes. Un hòmber pretu yu di Kòrsou, e ta skibi dubbelspel na hulandes. Despues di kuarenta aña ku el a skibi e buki, e ta vertal'e na papiamentu. Te kiko nos ta papia? Bo ta kere Garcia Marquez di Colombia por skibi un buki na chines, su su masterpiece, Cien años de soledad. E por skibia na chines na Colombia, anto nan ta kue Biblioteca Nacional dun'e su nomber? Nunca bo bida, brother. E buki ku bo ta mira aki ta 10,000 bia, ami ta lesadó mi ta. E buki aki ta 10,000 bia mas mihó ku Dubbelspel, mihó papiamentu skibí ku lokual ku nan a vertaal pa changá den dubbelspel. E buki aki un bende di di treshen di dje. Bo tende? Ke bende tipo di koi kènsei nos ta hasi. Guillermo Rosario no a skibi mas literatura na papiamentu ku Frank Martinus Sarion. Ta su un pida kabesa sigui di dje tin pará den bibliotek. Nada mas. Nada mas. Bo tende? Pierre Lauffer tabata ta un bon eskritor. Pero Pierre Lauffer su literaturanan ta spañolisá. Masha bon eskritor e ta ta. Anto kiko ta pasa e e e grupo ku tin ku duna e e yu di Kòrsou ku ta skibi komo ta bisa kosa ta un grupo selektá e ta. Elite, grupo ku nan ta skohe ken ku nan ke. Ta nan ta haña premio Colada Brot, premio Mama, premio ta. Bully van Leeuwen, no brother, ta un eskritor masha bon mes. Bully van Leeuwen ta biba banda di mi kas. Ta nos bisiña e ta ta. Nos ta biba den Saturnusstraat, e kaye awendia ta yama Titanstraat, un zijweg di Saturnusstraat e ta. Nepali Tamarijn manera nos ta bisa. E homber e gai di mas asosial ku mi a mira na Kòrsou akinan. Homber, úniko hende e bandonan. Bo ta mira e homber pará na muraya, na waya ta papia kuné. E ta papia ku mi tata pasobra mi tata ta den Eilandstraat un tempu, anto tin ora dilanti su kas ta biba e famia Holly, ku ta poko hende kolo kla di Saba nan, nan ta e ta papia ku nan. Anto amo atardi amo ta sali ku su kasonsiño bisti ku e korant ta pota afó. Bo mane e amo nunka e gai no a skibi papiamentu. No a skibi geniale anarchie. Rots en Struikelen sigur tambe el a skibi. Bo mane? Sí, Rots en de Struikelen. Rots en de Bergen. Sí, diferente literatura. En de Bergen. Tur ta holandés. Um, ken otro gai aki? Tep Marug. Ta un homber ku ta biba den banda bou ta. Uh, um, holandés. Holandés. Nan ta tin nan klik, no? Bo komene, anto nan ta yama nan de groot, hunto ku Frank Martinus Sarion. Nan ta yama nan de grote drie. Bai drumi swa, bai drumi. Anto, anto pakiko un homber mane Frank Martinus Sarion of Bully van Leeuwen ta haña reconocimento na Hulanda? Paso den nan bukinan ku nan ta skibi, mane Frank Martinus Sarion, nan ta ridiculisa e homber pretu. Nan ta ridiculisa e antiano. Lesa Geniale Energie bo ta sa ta kiko ta kiko. Lesa ke me Dubbelspel bo ta sa kiko ta kiko. E makamba ta gosa ora e mira ku e hòmber pretu ta wòrdu ridikulisá den e literatura dor di un hende dje pais mes. E buki aki dja mester kema tur un gai makamba a makamba no yu kòrsou blanku nan ku kaka den kabes ku ta kere ku ta makamba nan ta. Bo sa ke di ku mi? Ah, mo, meneer Royer, e kos ta genial, genial, e buki ta genial skibí. Masha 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 bon mes e buki ta. Ke men ta un page turner. Amo bisa mi palabra di promé. Di ku mi ta un page turner ta ora mi kuminsá lesa e buki, mi por a pone abou, ma laga mi kasá lesa ta pió ainda, mi por a pone abou. Di ku mi pero mi tin un problema ku e buki. Bo mi di ku meneer ta kiko e problema ta? E di asuntu di e relashon entre e hòmber blanku ku e kriá. Esei sí mi no ta haña ku bo mester a pone asina. Wole? Pasobra den e buki mi ta papia di un negrita ku tabata trapa nan, ku su atras pará, su pecho asina duru, dilanti e hòmber blanku ta bira, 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 ta loko, loko tras dje mucha pretu. Anto ora e mucha kita su paña, ta bòlta, ta bòlta su pòtmòni, e mucha ta kita tur sènfe dje. Wak manera e ta taña ku e pide, esei si mi ta tin mag di pone den e buki. Pasobra mi a bira pensa, mi di, ma abo e kriá ku bo tin na kas i lo ta yo. Bo ne? Lo ta yo. Bo ne? Pero ta asina nan ta. Asina nan ta. Lesa Geniale Anarchie bo ta mira. No, pero bo ta bisando un punto. Wat de struikeling, kiko kiko ta? Sí, la, la, eh, bo ta trese un punto interesante, pasobra nos no ta realisá, so nos ta tende tal hende a ser skohé pa tal pa tal premio, Pero nos no ta sa ta ken ta esnan ku ta skohe. Ku hopi bia te mesun klik ku tin un otro agenda den skohementu di nana. Ey, Tico, e buki aki, ta mi ta bin ku e buki atrobe. E buki aki tin, bo konosé un buki ku yama Mijn zuster de negerin? Sí. Esei ta Colá de Brot a skibié. Sí, Colá de Brot. Despues nan a produsié na papiamentu, e yama Mi negrita, mi ruman, algo asina. Ya sa mi tene somewhere aki den nan. E buki aki ku bo ta mira no, awo den literatura hopi bia bo no por bisa ken ta mas mihó ku otro. Paso kada eskritor tin nan estilo. Bo komprende? Anto anto e estilo ta apart. Si nan pone shen di e buki aki na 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 skol, shen Mijn zuster de negerin na papiamentu, 99 mucha ta skohe e buki aki, nan no ta skohe Mijn zuster de negerin. Siendo ku Mijn zuster de negerin ta un buki bon skibí. E ta un buki bon skibí. Amo ta beschrijf den e buki, por ehèmpel, zonido. Osea, ora e gai ta kana den e landhuis ku tur e tipo di kosnan, E ta e ta kana e denan, pero kiko ta e kos? E ta skibi na hulandes. Pasobra e tempu ei Colado Brot ta skibi e buki ei aña ku mi mama nase, diesnuebe 35 mi kier sa. Bo komprende? E e atrobe e hòmber blanku tin overwicht riba e muhé pretu ku ta su ruman. Bo komprende? Ke men di e makamba ta gosa esei. Den esun di menki Ta e muhé pretu ta traha ku e hòmber blanku. Anto Menki un por haña premio ni Nicolas de Brot ni Jules su tata, premio Jules su tata. No ta haña nunka. Esei ta pasa. Esei ta pasa na Kòrsou. Mi ta yando hopi. Ora bo bisa nan, ora bo bisa nan ta rabia, ta den No, pero esei ta un bèrdat. sírkulo e ta keda. Esei ta un bèrdat. Mi tin mi app kayente kayente aki. Ta kon ta hasi yega na bo bukinan? Hopi hende no sa kon a skirbi tantu kos asina. No, awor mi ta drùk, mi tin ku bai drùk di nobo. Ante koi ta kosta mi masha hopi sèn. Tiko, e bukinan aki no, e buki aki, mi ta, bo sa di kon a saka e buki aki? E buki aki tin kuatershen blachi e tin. Un aña i piku mi a tuma pa mi skibi e buki aki. Kuatershen blachi e tin, ta un roman e ta. E buki aki Kenneth Gijsbertha, ku ta mi bisiña pa bou aki, Kenneth a yuda mi via di Refineria Isla ku mi por a produsí e buki aki. Pasobra e ta kosta masha masha karu mes. Ma komo mi kier sa na Hulanda e koe a kosta mi kasi sesenta elo òf ta sinkuenta elo pa un pa pa un di e buki akinan. Ma komo ta p'esei den e buki mi ta skibi den riba un di e e e página tambe ku realisashon di e obra aki ta ku sosten di Refineria Isla di Kòrsou ku intermediashon di señor Kenneth Gijsbertha. Anto e buki ta bai over di mucha. Ke men kon un hende un hòmber ta rape e mucha, hecha baina kuné, kabe mucha ta bira monster. Ta p'esei mi a usa un ekspreshon di di Hugo Rafael Chávez Frías aki den tambe, El que tiene un hijo tiene todos los hijos del mundo. E kos ku Chávez ta bisa tur ora. Mi a usa su ekspreshon aki den. Pasobra Atrobe mi ta bai Cuba na papiamentu. Si polis a bin aki den, ora mi ta skibi e buki aki, nan lo pone sera. Pasobra mi mester a bai buska den pornografia infantil kiko ta sosode ku e muchanan ora ku e hòmbernan verkracht nan òf e muhé verkracht e mucha. Anto pa mi tradusí e kos ei hink'é den un fantasia ku mi tin ku hinka den e buki. Ma como ne kemen di na dado momento, pakiko mi a haña ku e buki tabata asina bon? Paso ora mi ta ta skibi, mi haña rabia riba e e figura prinsipal. Ma como ne mi a yama e figura di e buki e hefe. Ma como ne mi haña rabia riba dje. Kemen mi mes tabata ta beschrijf kon e mucha ta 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 yega serka e hòmber ku un baki di kuki, por ehèmpel, pa e entregá pa e bende. Anto kon e hòmber ta lòk'e, kon e hòmber ta lòk'e bin paden kuné. Awor, pa bo laga e hòmber lòk'e, bo tin ku pensa kiko kiko e ta sosodiendo na e momento pa bo pone riba papel. Anto e kos ei ta, e ta ser buka tarde tambe, e kos ta duna mi masha rabia mes, masha masha rabia mi ta taña. Despues un ratu mi ta sa di ku pero ta bo ta skibí, ta bo ta skibí, kon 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 bo ta zundra? Ose muhé ta mira mi sentá ta kumesa e palabranan ku ta kai. Bo ne ku mi bo ku loko bo ta beta ku ta bo ta skirbi ku zundra bo. Bo ne ke men e e e buki ta ta asina vervelend ku ku el el a kosa tule un señora kumpra buki bo ta pende punda pasobra mi ta skirbi den buki Tin esenanan seksual ku mi ta skirbi ku e e gai, e e e e bandidu ta ta hasi ku e mucha. Despues e mucha bira grandi ke sene e muhé di kume. Man ki ora mi a lesa e buki mai un gana. E e Ame abo ame spano so so mi konosé shon bole. Mas pal ma keda wak mi di uhum mi di kuné pero señora ta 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 fantasia ta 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 ko di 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 bèrdat no. E di e e bole pero e e esei nan ta e esaki esaki ta un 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 e palabra yokan einan ta un palabra ku mi a haña di di Hapon. Ta un un kos manera un zoetigheid ta di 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 Hapon anto nan ta yam'é yokan. Anto mi a usa e palabra Esther. Ta un buki ta ta bo ta mira e e un ta pretu, un ta blanku. Pasobra di un gai blanku ku un gai pretu ku un mucha muhé blanku e ta bai. Bo a komprende? Anto e un hende a bisa mi ora mi a kaba skibi e buki, un señora ku a kumpra e buki a bisa mi asina ke ku lokual ku mi a skibi ta práktikamente presis un figura ku yama Esther den Beibel. Pero esei mi no ta sa. Pero mi ta ora bo na Dios ku mi no ta sa, so mi no mi no ta amo ku ta versá den kuenta e Beibel tur kos. Mi sa algun kos si, pero kuenta e verhal di Esther ku Jakob ku ke mi no sa e verhal nan. E Señor a bisa mi ku ta un kos hopi straño pasobra e e Esther ta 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 asina e figura mas o menos. ku nan ta papia den den Bijbel di dje ta. Anto pa kima yama e buki Esther? Pasobra mi yu muhé mayor ora ku no, mi yu muhé di dos segun mi, ora ku era nase mi ker a yam'é Esther. Bo komprende? Mi ker a yam'é Esther. Anto ora e mama di ku mi, no, pasobra e mama tabata hulandes, e mama di ku mi, no, e nòmber ta un tiki vervelend, pa nan spreken uit kiko kiko. Bone, anto ora mi a yam'é Fabian. Pero e ta e ta E nomber Esther mi kere noem'é. Anto esaki tambe ta bai over di banda abou. Pone para ketu, pone para ketu. Hendenan, Menki, lo bo tin di bin bek mas adilanti, dia 20 di februari, pa nos para ketu, anto pa nos, pa nos kombersá riba un kompromiso ku hende tin ku su pen, anto e otro kon ta kibra tradishon di klupnan di élite ku ta parti preisnan pa nan mes hende, anto nan ta rekonosé dor di gobièrnu p'esei. Ai, e bu, e bu, e bu, e bu ki ta un fábula ta, bo ne ta un, un, e mira te, poco dia, mas mira te mi ta mucha na mi cara pichon pichon, que me 10 años bu ki Bo ne, e, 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 e ta bai over di un burico ku ta papia, bo ne. Anto bo sa ku tur aña ora ku nan tin e, e festival di, di lesamento di mucha nan, nan ta lesa prácticamente fecha buki. Tur aña, tur aña. Bo komprende? Tambe na Aruba tambe nan a kumpra masha hopi di dje mes. Oye, pero aki na mi ta mi ta como awo e buki aki tiko esaki ta un verhaal bundel ta. Anto de buki aki mo skibi un verhaal ku ta bèrdat. Ke men ku ta bèrdat. Kiko pasa? Hopi aña pasá e brug grandi a kai. Bueno, e e e brug ta kiam'é? Jul Emma, Emma of Julianabrug mi ke, se, Julianabrug. El a kai. Anto, ta tin un tanta di mi ta biba somewhere ei, anto, ora e brug a kai na dado momento, e, el a, hesta baina no, hisa man pone na kabes, bo mester hende nan dje tempu nan ya. Hisa man pone na kabes, e di ta kon ta hasi, paso e bisiña ku ta biba su dilanti, of ta na banda di su kas, e bisiña su kasá tabata traha na e na e brug e tempu ei. Ke men mi tanta a tende un gritamentu ei bou. Gritamentu, yoramentu, kiko kiko el a tende ei bou. El a bisa un di mi primanan òf ta un di e rumannan di mi. E di ku ne bai abou bai wak ta kiko a pasa pasobra mi ta tende na radio awor aki ku brug a kai. Ku tantu hende a muri, ku tur eseinan, anto e bisiña ei su kasá ta traha na brug. Bo komprende? Mi ruman òf ta mi primanan ei a bai bai wak. Nan a, el a bin bèk, e di, Tanchi, e señora ta yora masha pisá mes. Puntra ta kon e ta hasi ki aki. Mi tantu di esta baina no. E, e. E kasá la, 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 tambe lo ta ta un djenenan ku, ku haya desgrasia na brug, e kasá la, la muri no. El a bara su lensu na kabes, baba e abou be wak ki a pasa, el a yega serka e komader, e komader duele muchu pierde, ta ki a pasa komper, kiko kiko, e komader di kuné asina ki tanchi. Nan a bisa na radio awor ku brug a kai, Anto ku kada un di e hendenan ku ta traha na brug ta bin sa kuantu hende muri, ku nan tin ku haña mas ku 100,000 lelu di di seguro. Nèt awe e desgrasiado ku mi ta kasá kuné ke keda sin bai traha. Pasobra pasobra ke ta pasa? Tabata pa bebe fuma. Bueno, el a bin casa nochi, el a bin casa nochi, el a drumi, ora e truck a pinta behinta, pa e bai brug betra, e di ke muher, el a lanta, e di, mi, a mi, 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 mi cansa. Bueno, el a keda drumi e bou, loka e brug a kai. Anda cruel, oh. Ora nan tende muher ta grita e bou, nan kere ta paso e homber muri, loka ta paso nan bisa na radio, ku kada hende tin ku haña mi ke 100,000 florin, e homber keda sin betra. Bueno, E ta ta bon. Anto mi skibi un verhaal aki den tambe di un di leon, un leon ka ka huye for di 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 dierentuin. Pues eigenlijk ta mucha koke ta bon. Un leon ka a muri for di dierentuin. Anto nan haña un mucha su sapato den kura, nan a sa ku el a kome. Anto mi a skibi un verhaal over di Westpunt, atrobe mi a skibi un verhaal over di Westpunt. Esei si ta e ta medio bèrdat. Pasobra ku mi tata su tata antes tabata ta, ku men ta hende Westpunt nan ta ta. Anto antes e barkunan tabata bini Westpunt bin trese kuminda ku anto bin tuma mèrst. Pasobra nos tabata kria hopi bestia, mi welanan, bo komprende? Anto nan ta ta hunta e e mèrst di baka ku di kabritu kesei nan ta bende nan ku e barkunan. Anto mi mi grootvader tabata ta un hòmber ku por a papia un tiki ingles. So ta yu di hende blanku e ta ta, yu di di Willem Royer ku Nicolaas Royer, hende blanku nan ta ta. Ku el a gai bai skol i plaka un tiki skol, e por a papia ingles ku hulandes tambe. Anto ora ku e barkunan a bin Kòrsou, ta tin hopi di hendenan ku tabata bai Cuba ku e barkunan. Anto anto hendenan ta ta para na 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 playa, nan ta warda ora e barku bin, wak ku Chebo a bin bek for Cuba, Martin sa bin, ken a bin, ken a bin, tin be masho bendenan no ta bini. Bone, anto nan ta bisa no, na Cuba nan haya muhe blanku kabei largu, nan ta bisa ku muhe pretu na Kòrsou ku nan mas lensu mará na kabe ku konei, nan ta keda Cuba. Sí. Anto, anto e un di e kapitan merikanonan a bisa mi grootvader asina aki ku Bo por gana masha hopi sèn ku hendenan. Masha hopi sèn. El a bis'é ke negernan ke asina el a bis'é. Anto mi mi grootvader Willem Willem a bis'é, ki ki bo ke men? Amo di kuné wak, ami ta bin ku hendenan aki fei Cuba. Hopi bia ku nan ta bin, ku nan ta bin, nan ta bin ku hopi sèn. Ora nos ta riba laman gancho mi ta dal e hòmbernan ki palu den kabes mata nan ku e sèn mi ku. Pone, mi, mi, mi grootvader la spanta masha pisa mi, di bon, kiko ta kasiado ku ta? Pone, anto lugar kiko ta pasa? E homennan tabata bin Kòrsou, e ben ora ku nan kabe parti kaña, kap kaña despues un par di tempu, nan ta spar nan sèn, bin Kòrsou paso, paso shishi ku ken ta warda nan pa kasa. Bo komprende? Pero kiko amerikanonan ta ta hasi? Ora nan ta bin ku e barku, nan ta dal e hòmber palu den su kabes, mat'é, bent'é na awa. Anto tuma su sèn. Anto e mucha muhé ta para na playa asina ki warda e barku yega kere ku Martins, ku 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 Josie, ku ken ta yega kaba. Nan ta yega nunka pasobra nan a dal nan palu benta nan na awa. Bo komprende? Anto hopi di hendenan ku a bai Cuba, ku nan a pensa ku ta hendenan ku a keda aya riba nan ku no a bin bèk ta tene nan ku a keda, pasobra nos mes ta tin famia ku a bai ku a keda despues mi tionan ki aña nan bèk. Bo komende mama di Celia Cruz of ta tata di Celia Cruz tambe ta hende di Westpunt. Nan a bai despues hopi tempu nan aña nan bèk na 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 Cuba. Pero hopi di nan nan no tende nada nada di nan. Bo komende mi tio a bai un tempu bai bai buska un primo di nan of ta kiko el a hañ'é pasobra el a rekonosé. Su yama ta yama Sencha na Cuba el a bira Sanchez. Bo komende pero ta ta e hòmber pasobra mi tio a rekonosé pero despues hopi aña el a muri. Bo komende pero ta e tipo di kos ei nan ta ta hasi. Enton yu Kòrsou ta pensa ku e hòmber bai Cuba el a haña muhé blanku na Cuba e no ta bin Kòrsou mas. Pero hopi dje hòmbernan tabata bin Kòrsou. Ta mata nan ta ta mata nan na kaminda. Den verhaal ei e e un di e kapitan di e barkunan a konta mi mi grootvader e verhaal ei. Mi tata konta nos e despues. Pero e e mas skibia den den e e buki ei tambe. Esei ta un un komo ta bisa? No fiksio, kon nan keme? Faksio. Ke me ta mitar ficcion, mitar berdad. Sí. Maggie, tur hende ta bisa ku bo tin di bin bek, bo tin di bin bek pa konta nos poko mas. Pasobra duelnan ku nan no por yega na e buki, si no nan a sali kumpra e buki awor aki. Tin un par di No, buki pero kiko ta pasa tin ku yu Kòrsou no ta lesa no. Nan, ami ta haña ku masha yama mes bo. Bone, manera tin bia mi ta pensa mi kier a traha un kos manera un manera un kolofon of algo asi. Pasobra como mi da ku no tin ami koe mes. Tur dia bo ta saka un pida di dje den den korant of algo asi. Pero despues mi di ay no ale ku mai koe. Kere mi tiko bo no ta haña rekonosementu pe ku wak bo ta mira. Nan ta koe para bon Colá de Brot ta un hòmber ku ta Ta literatura ta su ta su kos. Bon el a bira ta ta un huisarts ta ta el a bira gobernador despues pero ta e hòmber skibi ke men su bekendheid el a haña dor di skibi. Bone bo ta ku un premio ku Lander Brown un hòmber ku ta mèsla. Sí. Bone bo ta bo ta kue un un tin un premio Guillermo Rosario. Kadushi kadushi di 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 sa kiko tapushi di kiko Ku ne bai pa Menke awe, otro mañana e ta bai pa Menke su primo. Si e bai pa Menke su primo, e ta bai pa su tio otro mañana. Kiko e loke esei ta? Bo komprende? E, e, e premio ku nan tin Bully Faleo ta 25,000 florin p'e. Bo ta haña. Gobièrnu di Kòrsou ta ku e premio duna un architect. Bully Faleo no por pinta ni un krus. Bo ta kuenta una architect, una hende ku ta traha den ke koi ta? Ta literatura bo ta papia? Komo ta hasi promove literatura asina? Komo ta hasi promove? Poko manera awor Bully van Leeuwen ta un hòmber ku nunka su bida e no a skibi na papiamentu. Pero ya, e ta eskritor akinan pasobra papiamentu ta hulandes tambe ta un lengua ofisial na Kòrsou. Pero bo no ta duna niun eskritor yu di Kòrsou e e e e premio Bully van Leeuwen. Bo no ta pero mi kier sa yega ora pa kibra e tradishon i laga nan keda duna nan hendenan i reparti e sèn anto traha prijs di pueblo. Hendenan ku ta den komishon pa duna premio no ta sigur nan mira e buki aki nunka nan bida ta sigur nan pasobra no ta interesá nan. Un amo manera un amo manera Fifi Rademaker mi kier sa despues mi 50 aña Fifi aña aña premio Colada bro. Bo mane, ta un homem ku mi kier sa Fifi ku 60 aña ta skibi of algo asina. Sempre el a skibi. Eso, ta men koita koi loko ta. Ta desgustabo na dado momento. Pasobra si bo ta haña reconocimento, nan ta kumpra bo bukinan. A mi roga hende nan di Prinses, ke me? Bernard Fonds. Pa sèn pa publiká buki, bo no ta hañ'é. E ta duna bo, e ta duna bo poko, mes tantu papel ku e buki aki tin 400, asina e ta duna bo, pero na grandi bisa bo yena nan ora kaba bo no ta hañ'é. Curiel kende nan ku ta den koe. Bo ta haña niun sèn bo no ta haña serka nan. Mi sa ke ku Prins Bernhard ta sa e koe ta lanta para den su graf. Ta lanta para. Aunke, aunke tin hopi hende ta bisa ku henter e Kapa ku el a traha di Prins Bernhard Fonds i tabata pa kita atenshon riba Lockheed Affair i limpia su imágen pa posteridat. No? Pero e ta ta un hòmber ku tabata ta ku tabata ta interesá den kulturanan aheno ku no ta kulturanan europeo so. Bo lo sigur Latinoamérika, kultura afrikanonan ku e tipo di kos den. Awor nan ku ta den Prins Bernhard Fonds, bo pidi nan shemi lelu pa bo pa bo produsí e buki aki, nan ta duna be, bròder. Bo no ta hañ'é, bo no ta hañ'é. Ke remi ku ei. Nan ta duna bo 400 papel pa bo yena, ora bo kaba bo no ta hañ'é. Mi sa kinan ta hasi kesen, mi no sa. Sa ke buki ki no, mi ta taba bai manda un karta Hulanda pa mi bisa hendenan di Prins Bernhard van di Hulanda kiko ta pasando na Kòrsou. Despues mi djama bo fòk hendenan e hòmber, nan kabes ta bon. Bo ne par mi lelu ne mi meta sak'é, maske mi keda bashí. Tantu desgusto bo ta haña den nan. Masha desgusto mes. Keremi. Thank you, Kera bo politico. Mi di nada hasi. E dos semana ki kono kono sta si pone atención extra ariba papiamento. Kiko abo su vision ta? Pero ki bo ta hasi? Un cas di cultura gobierno cerré, brother. Pa bo mira kon desgraciado nos ta. Nos a cerra nos cas di cultura. Caminda bo tin ku conserva bo tradicion, bo futuro, bo hubentud. Bo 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 cultura na seré pa bo mira con desgraciado nan ta. Con desgraciado, so ta palabra no tin pa un gobierno si. De, enda desgraciado nos ta, brother. Bo ta kere na, na Venezuela nan por sera casa de cultura? Of na Hulanda nan por sera Rijksmuseum of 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 eh, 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 casa cultural di, di Den Haag of di Amsterdam? Hopi desgraciado nos ta, hopi nivel, hopi abou nos a yega swa. Sí. Porque bueno, un país ku no tin kultura, ta un animal, ta un jungle bo ta, bo ta krea. Bo no ta krea país, ta un jungle bo ta krea. O men kende no ta puntra, bo ta komprometé bo mes pa bo bin un bia mas pa nan wak e parti ku nan no ta sa di dje kon eskritor bo ta. Tin ku a skibi bo masha hopi korant na Kòrsou, ku nan masha hopi tempu, mi a papia na radio tur ku nan. Pero ami no ta un hòmber ku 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 mi hasi un kos mi ta kana pechu na laria hasi koi makaku. Mi no ta un hende asina, ta un hende normal mi ta. Pa komo ta p'esei hopi bia ku mi tende hendenan ta papia ku mi hasi ke, ma ta keda mi ta keda ketu pasobra hendenan mi ta bai gasta mi tempu no nan. No, nos ke mira danki si bo ta te awe. Hendenan ta papia di politica, cosa nan sa nada nada di politica. Awor mi aki nan mi hasi un pregunta. Si ami tabata ta den Eilandstraat 1958, m'a lanta papia na papiamentu, Gorsira a rouse mi pa mi sinta bek. Ami lo a pishi mi paña of kaka mi karson. Ya, pero mi ta kere ku Chano Margarita tambe mester a lek mas ta algu. So mi tata di ku mi amo ta tembla pio ku bara berde, amo amo spant'é no. Sí, no, ta spantá bo no. El a spant'é, so shock effect tin. Spant'é si no, shock effect el a manda riba dje. Sí. El a hasi dam, so Corsi ra, kòrda bon, Corsi ra ta un hòmber. Respetá. Bo ta bisa, awor aki un gai ta saka kuchú riba dje pa un treta keke men, bo ne? Pero e tempu ei ta un eminensia no, ta un hòmber grandi, koló kla, wowo blou ku disé. Amo grandi ta damba te Martin Chano Margarita amo chiquito lo oscuro jipopo. Bone amo te spanta meneer. A cosa no. Spanta mata su curva. I know. Un mensahe pa pueblo. Un mensahe pa pueblo ku no ta lesa. Un mensahe pa pueblo ku no ta gusta lesa. Mensahe? Ok. Nos yama bo danki. Mi ta concluí ku un par di canción di mi amigo Seth Wright. Riba e tema di Covid ku ta bati nos ketu bai. So ta tur kaminda kos ta manera bai muri bira bira ke no ta pandemia mas na Kòrsou so. Yende ta muri den hospital. Un dia nos ta bin bek riba e tema. Keda pendiente. Loke ta pasa te ku ami ta kere ku nos mester nos mester kuminsá pa pa bai bek kaminda nos a kuminsá ku e historia di Chano Margaretha kinan. Ora nos konta historia nos mester konta un historia ku ta bèrdat. No no romantisá un historia. Ta e problema nos tin na Kòrsou. Ayera ayera un gai ta bisa mi asina ki ta mesun kos tambe e sa di e verhaal di Felix Chakuto. E sa di hende ka mak e hòmber ki mei no ta e kos ku nan ta konta einan. Ma komo nan ke meni mi no sa pakiko nos ta hasié, mi no sa pakiko. Ma komo nan mi por kaba komprendé e kos ei. Konta e verhaal manera e ta tòg. Pasobra bo ta hasi hòmber daño na nada, ta un bèrdat bo a pone riba mesa, pero ya nos ta keda hasié. Ok, danki un bia mas. Feliz dia. Danki na tur esnan ku a sigui nos. Danki pa tur e komentarionan. Danki i nos lo sigui pone atenshon bai topa Dia Internashonal di Papiamentu. Danki. Hasi un orashon, ban kanta un kansion pidi Tata. Nos Señor pa para e pandemia no ta importa bo religion ni cua credo bo tin cu bo voto laga. Awor aki nos situacion ta exigi tur su atencion, ta como si fuera un tempestad, un calamidad sin final. Nos rezo na Dios celestial, Señor, scucha nos curazon. Guia nos ku forsa i union i salvaguardia nos pueblo. Covid pandemia mundial, Covid kera universal ku nos mester konfronta i triunfa ku poder di Dios. Pa hasi un orashon, ban kanta un kansion. Pidi Tata. Nos Señor, nos Señor, pa para e pandemia. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa. Nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos botirema. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor, eduká nos, siña nos historia ku nos yunan, papia nos idioma, mantené nos bon kustumber i bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, gosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lensi papel. No glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Duna mi dos, nos tur mester sakrifiká, kuida nos lugá, misa ku tempu no ta esun mihó. Duna mi dos, evitá kosnan pió Kòrsou, huntu nos mester forma un brasa, un sunchi na mi dos Kòrsou. siña kohe piskana. Rumana, skucha e gritu dje wapdó. Nos tur por kome forche mancha grandi si nos tur logra tra den union. Ku reda i enkarga nos yega tera. Awe sopia ta na kandela rumannan ban, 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 ban. Lanta nos tera, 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 lanta nos tera. Perla di la.